Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah, Father. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Bawipa ṭha tuk hringhran tuzan zong Pathian zaangfahnak thawngin live ka van thlah khawh ṭhan. Bawipa thawng an si. Tuzan hi kan ram tuzan hi kan ram le kan miphun kong tuzan hi kan ram le kan miphun raltuknak kong rianṭuannak kong siseh cun pastor kong le hruaitu kan ram miphun hruaitu kong siseh cun kan hmailei a ra dingmi kum sarih chung kan hmailei a ra dingmi kum sarih chung hi zeitindah ramchung ramchung ramleng he hin timhtuahnak kan ngeih lai. Kan thlarau in siseh, kan chawva in siseh, zeitindah kum sarih chung kan nun khawhnak ding caan timhtuahnak kan ngei lai. Cun pawcawmnak mu Chinram i pawcawmnak hi 26 in zeitin pungsan in dah kan kal lai i Bawipa nih an kan duhpiak i kan nunnak kan himnak ding ca kan luatnak ding ca hin hmailei a fimmi zeidah a ra lai dingmi zoh in kan phaisa hman ning kan rianṭuan ning kan umtu ning kan khuasak ning hi kan him kan luat khawhnak ding ca tuzaan hi a tlangpi in detail deuh nawn tein ka van chim la. I 2026 cun a biapi bikmi kum kan phan. Mirang cun critical years a biapi taktakmi tih zong a nung dingmi thlua zong a chuak dingmi sersiam thlen a hau i Bawipa duhnak kawl in Pathian tinhpiakmi tlaih khawh in kal hi a biapi tukmi kum ah kan phan. 2026 cu thazaang pek kan duh hna. January thla chung hi Bawipa nih a rem a ti ahcun live ka van thlah pah tawn lai. January hi a biapi tukmi kum hramthawk kan luhnak a hmasa bik a si caah hin January hi timhtuahnak ṭha kan ngeih khawhnak ding caah kan hna a awn i kan thinlung ai rem i kan thlarau nih Pathian duhnak a theih khawhnak ding caah Pathian bia in siseh vawlei ah zeidah a cang zeidah kan tuah awk si timi in siseh hmailei a ra dingmi kong caah hin tampi January hi cu Bawipa nih kan zaangfah ahcun zarhkhat ah vui hnih maw, zarhkhat ah vui khat maw, vui thum maw, hika hin live thlah khawh kai zuam lai. A biapi tuk i January thla ka chim dingmi January i biatak tein Pathian aw nan theih i January ah nan lung biatak tein a fian ahcun February i kum dongh in hmailei 27, 28 hi khi zei kan ti lai himnak luatnak thluachuahnak tampi nan co lai. I 26 cu kum sawsawh a si ti lo. Amen. 26 cu kum sawsawh a si ti lo. A biapi tukmi kum ah kan phan. Cucaah tuzan zong hi kong hi ka van chim lai i ram miphun raltuknak kong, kan pa le pastor te kong, hruaitu kong, kum sarih timhtuahnak kong, chawva kong, Chinram pawcawmnak kong hi tuzan ka van chim lai caah hin nangmah zong Thiang Thlarau rak sawm. Amen. Live ka thlahmi na chim la na ngaih lai poah ah hin ngaih sawhsawh in ngai loin Thiang Thlarau rak sawm tiah hika hin thazaang pek an duh. Bawipa, tuzan ah zeidah na ka cawnpiak lai? Tuzan ah ka thlarau mit auter, tuzan ah ka hna, ka thlarau hna awnter. Na biatak theih ka duh. Zeidah kai timhtuah lai? Zeidah prepare ka tuah lai? Keimah le ka chungkhar kan him khawhnak ding caah hin Bawipa nangmah nih hi na fapa hmang in tuzan ah ka cawnpiak ko tiah live ka thlahmi neih lai poah ah thawng Thiang Thlarau rak sawm law na lungchung tein thla rak cam timi pakhatnak ah chim kan duh. Thiang Thlarau aw cu Pathian biatak cu Bawipa duhnak cu taksa ram in na ngeih ahcun a kha tuk lai. Cun taksa ram in na zoh ahcun na phan kho lai lo. Cun taksa ram in na kal ahcun a duhnak na tlai kho lai lo. Cun taksa ram in timhtuahnak na ngeih ahcun thlarau bia biatak cu na thin ah a hang kho. Zumh ngamnak lungput zong na ngei lai lo. Satan nih zei an tukforh lai i an cawnpiak lai i Satan nih biatak thei kho lo dingin zei si hna an hnawh lai. Cucaah cun tuzan ka chim lai i biatak tein na thinlung in thlacam tiah pakhatnak ah sawm kan duhmi cu si. Pahnihnak ah ka chim cang bantukin hihi kan Lai miphun caah a si. A biapi tuk kan Lai miphun Chinram caah siseh hika i ramdang a ummi US ramdang ummi kan Lai miphun kong caah siseh Lai miphun aiawh in Bawipa nih keimah cu a ka thimmi a ka thlahmi ka si. Cucu fiang te kan chimh hna. Lai miphun aiawh in rianṭuan dingah Lai miphun aiawh in a biatak chim dingah Lai miphun aiawh in thlarau ral do dingah Lai miphun aiawh in hmaichuak dingah Lai miphun aiawh in amah Khrih biatak an theih khawhnak ding caah Bawipa nih keimah cu thlahmi thimmi ka si caah tuzaan ka chim dingmi zong hi kan Lai miphun tampi a bik in kan pa le zong nih hin ngai kho hna seh ti hi ka duh ngai. Tuzaan pastor le evangelist zong nih ṭha tein ngai kho hna seh ti ka duh ngai. A bik in ram hruaitu zong nih ngai kho hna seh ti ka duh ngai. A bik in Pathian fa thla a cammi hna, ram le miphun kong ah thla a cam i rawl a ulhmi hna, ram le miphun a daw i um, biatak tein rian a ṭuanmi hna nih ngai kho hna seh ti zong ka duh ngai. Cucaah cun Laitlang lei zong nih a bik in Laitlang le kan pa le atu i Laitlang kan pa a nung rihmi hna zong nih khin ngai kho hna selaw a bik in khuabawi hei ti nawl ngei deuhmi hna hei ti nih khin anmah le ram anmah le khua cio in khuabawi deuh hei ti le uktu hei ti bantuk nih khin nawlngeitu deuh nih khin ṭuanvo ngeitu hna nih khin tuzaan ka chimmi hi ngai kho hna sehlaw thlacam hna sehlaw Bawipa duhnak kawl hna sehlaw ti hi ka duh ngaimi si. Cucaah cun cucaah a zohmi vialte sawm kan duhmi hna cu hihi share khawh in share nak in tuzaan a zohmi vialte rak ka bawm u tiah zong pakhatnak a sawm kan duh hna. Mi tampi nih thei hna seh. Mi tampi nih kan kanmah chungkhar kong, midang chungkhar kong si lo caah ram miphun luatnak, damnak, daihnak, Pathian duhnak a si caah hin mi tampi nih ngai kho hna seh ti hi keimah pumpak in sernak nganpi ka ngeih caah cucu nanmah zong nan ti khawh tawk share-nak in tuzaan a ngaimi vialte nih thazaang rak chuah law tiah zong kan sawm hna. I cun kan hnulei ah pahnih live ka rak thlah cangmi zong kha ngai kho u tiah kan sawm hna. 2026 kong ka chimmi siseh, peknak phunli kong Bawipa duhmi peknak phunli kong ka chimmi zong kha ngai ṭhan te u, a ngai lomi nih tiah tu tuzaan zong thazaang pek kan duh hna. A biapi tuk Bawipa nih 2026 cun thluachuah ai kan pekmi chawva in siseh, rian in siseh, thawngtha kan theihnak in siseh, fale thluachuah kan comi in siseh, Bawipa nih an kilveng maw, ka duh ning in an hmang maw, ka rian an ṭuan maw tiah hin 26 cun biaceih cuahmah kan si lai, laksawng pek cuahmah kan si lai, dantat cuahmah kan si lai. Cucaah cun mah live pahnih ka thlahmi zong kha a ngai rih lomi nih ngeih khawh zong a zuam te u tiah hika hin sawm kan duhmi hna cu si. Sile tuzaan kan chimmi topic ah kan van lut colh ko lai. I tuzaan kan chimmi topic pakhatnak ah van chim ka duhmi cu naiten zong ah a tlangpi tein ka van chim. Tuzaan cu a detail deuh in ka van chim lai. Pakhatnak ah kan ram miphun raltuknak kong hi ka van chim lai. Atu ah nan theih bantuk in kum nga chung raltuknak, raldohnak phaisa million tampi thawh in nunnak tampi pek in khua le ram rawk in ralzaam tampi um in nini tiang kan dirhmun Laimi nih kan theih dihmi a si. Laimi nih kan hmuh dihmi thil a si. Cu lawng si loin thla, thla tampi ram le miphun ca a cammi nan um. Rawl ulhmi zong nan um. Cu lawng si loin uh, chawva in he kan ram miphun caah uh, he chettiah tampi a thawhmi zong nan um. Zeicaah teinak zalonnak hi minung nih kan duh dihmi a si. Kan i tinhmi zong a si. Cu lawng si loin Kawlram cu a ṭhat lo tuk caah hohmanh Kawlram uknak a duhmi pumpak in kan um hrim lo. Ram ṭha seh ti kan duh dih. Ram hi luat seh ti kan duh dih. Ram hi dai seh ti kan duh dih. Kan ram hi pingiayi le in siseh, uknak le in siseh, chawva le rian le in siseh, miphun ramdang a phak khawhnak ding caah hin aho paoh nih kan duh dihmi a si. Kan ram va rawk seh, kan ram va kang seh, kan ram kha ṭumchuk seh ti cu ahohmanh nih a lungfim komi nih cun a duh dingmi pakhat hmanh kan um lo. A bik in kannih cu Khrihfa kan si i Jesuh Khrih a zummi Thiang Thlarau a comi kan si caah hin a bik in kan ram ah biaknak lei ah siseh, Thiang Thlarau rianṭuannak lei ah siseh, a let in vawlei leinak zong in kan ram kan miphun ah kan toih deuh seh ti hi Chin miphun cu a duhmi kan si. Kha kan duhmi vialte kha Minung nih kan ruahnak vialte hi caan timi sining kan tuahmi vialte hi a biapi tukmi cu Khrihfa cu zei bantuk thil kan tuah hlan ah, zei bantuk kanmah duhmi thil kan tuah hlan ah, zei bantuk thil ṭha kan timi zong kan tuah hlan ah hin sungphiat chiat kan chiah hlan ah hin kan kut kan thlak hlan ah hin zei si Bawipa duhmi a si maw timi a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih an kan tinhpiakmi a si maw timi a biapi tuk. Bawipa khuakhannak a si maw timi a biapi tuk. Zeicaah kannih cu zumlotu hna bantuk minung kan si lo. Kannih cu Baibal ca a ngeimi kan si. Thiang Thlarau riantuannak ai bochanmi kan si. Pathian ṭhawnnak ai bochanmi kan si. Cucaah cun ramdang miphun dang bantukin hriamnam minung thazaang bochan hngatchan chawva bochan in direct in ram le miphun caah ral a tu dingmi kan si lo. Cucaah cun Bawipa kan ram miphun ah a ngeihchia. Cucu chimh kan duh hna. Kum nga chung zoh hmanh u. Thla biatak tuk in nan cam. Rawl biatak tuk in nan ulh. Nan thlacamnak ni zong mi tampi cu nan rel. Online zong in thla nan cam, a vui zezetnak ram miphun caah cu ni cu zet ni tiang thla kan cam cang. Cu net ni tiang kan thawh le ram miphun caah tiah a ni tampi nan rel. Nan thlacamnak mitthli zong zeitluk in dah a tam cang lai. Nan thlacamnak ni zong zeitluk in dah a sau cang lai. Kum nga chungah mu. Cun a vui nan relmi zong a tam tuk cang lai. Asinain khakha thlacam ah hin minung tam minung tlawm hi Bawipa nih a zohmi a si lo. Amen. Cucaan tuzaan ah hin theihter kan duh hna. Minung tam minung tlawm Bawipa nih pakhatnak ah a zohmi a si lo. Pahnihnak, zeitluk dah thla na cam timi Bawipa nih a zohmi a si lo. Ni zeizat dah na cam, kum zeizat dah na cam cang timi Bawipa nih a zohmi thil peng a rak si lo. A biapi bikmi zong a si lo. Cun zeitluk in dah rawl na ulh i zeitluk in dah nai pe set i zeitluk in dah Pathian hmai hi na kawl timi a vui a ni caan kha Bawipa nih a rak cohlan hmasa bikmi a rak si lo. Pathian nih a duh bikmi cu Pathian nih kan Pa nih hin an kan duhpiakmi cu thla a cammi le rawl ulhmi hna zeidah an kan duhpiak ti si ahcun amah duhnak kawl hmasa, amah duhnak hngalh hmasa, amah duhnak tlinter hmasa hi Bawipa nih a duhmi si. Hallelujah. Atu ah cun Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu thla a cammi tampi, ram le miphun caah ruah ulhmi tampi, thla a cammi tampi hi Bawipa duhnak in thla nan cam lo. Cucu tuzan ah theihter kan duh hna. Nan thlacamnak le cang u. Nan thlacamnak thleng cang u. Nan i tinhmi ruahnak thleng cang u. Nan i tinhmi lungput thleng cang u. Pathian hi chawva in ziknawh khawh a si lo kan theihter hna. Pathian hi rangtum thauthau, caw thauthau, aw ṭhatnak minthang a sawm nain, muidawh a sawm nain, aw ṭhaṭha singer a sawm nain, mi nih theihmi hna singer a sawm nain, Bawipa hi ziknawh khawh a si lo. Kan thlacam an kan ngeihpiak deuh lai ti Pathian nih khakha a zohmi a si lo. Pathian cu dawtnak ve zaangfahnak a si caah tiah he nanmah a ṭha bik in nan pek, a ṭha bik in nan tuah, a ṭha bik in program nan suai, a ṭha bik in nan tuah lenmi kha Bawipa nih a cohlanmi a si lo. Pathian cu ziknawh khawh a si lo, let tuh khawh a si lo. Hallelujah. Minung cu si u si law, Minung cu si u si law chawva tam deuh an kan pek lai. Kan min an kan kan min kan min an kan sunparnak kan pek na deuh hnga. An kan conglawmh na deuh hnga. Kan ca rian an tuan na deuh hnga i aw tiah minung cu kha tuahmi hoih in lungthin rian a tuanmi kha si khawh a fawi te. Nain kan Pathian cu kha bantuk in nangmah thil ṭha na tuahnak min thangthang na sawmnak hna a vui zetzet thla na cawmnak le PhD hna le kan pa le hna le muidawh ṭhaṭha hna le khi event program ṭhaṭha in ram le miphun caah thla nan cam mi kha Bawipa caah zeihmanh si lo. Tuzan ah theihter kan duh hna. Pathian nih a duhmi cu Amah duhnak kawl a si. Amah duhnak tlinter a si. Amah duhnak hi zeidah a si tiah Pathian hmai ah rawl ulh in a tuaidornak lungput in thlacam in Bawipa kan ram kan miphun caah zeidah nan kan duhpiak zeitindah thla kan cam lai tiah Pathian kha cunglei zoh in kanmah duhnak thlak kanmah duhnak chiahtan Pathian duhnak kha kan hngalh khawhnak ding caah Pathian kha Thiang Thlarau bawmh hal in thlacam a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Hallelujah. Atu cu kan ram kan miphun ah Pathian nih zeidah a duh, zeidah an kan tlinhpiak, zeitindah kan tuah lai, kan pale nih, pastor te nih, ralkap hna nih, ram hruaitu hna nih Pathian na duhnak an theih khawhnak ding caah tiah thlacam loin that si teinak, teinak, kan ral hna thihnak, kan ram ah zei si um, himnak, himnak talawng te thla kanmah duhnak tling seh, kanmah duhnak tling seh, kanmah duhnak Bawipa nih tuah seh, kanmah duhnak Pathian a rauh hlan ah tlinter seh tiah zei si Pathian kha sinah nan kun thla nan cam zik nan nawh Bawipa nih a duhmi thil a si lo. Cucaah cun 2026 cun Pathian ah ka unau hna, Khrih ah ka unau hna, Pathian fale hna, hikhan sawm kan duhmi hna cu thla kan cam rual ka dulh tikah Bawipa duhnak tling seh. Bawipa kan ram kan miphun ah zeidah na duhnak a si tiah thla cam hna usih tiah kan sawm hna. Cucu Pathian duhnak a si. A bik in thla kan cam dingmi hi pahnih um. Ha. 2026 in biatak tuk in thla kan cam dingmi pahnih um. A pakhatnak ah zeidah kan cam lai ti si ahcun atu i Chin miphun pengtlang hruaitu hna CDF, NCA, CNA, C, CNF, CDF a dangdang i a phoih a si Mah le pengtlang cio i hruaitu hna, ramchung ramleng, supporting committee, hruaitu, lutlaitu, biachettu hna ca hin an ca thlacam a biapi taktak, a biapi taktak. Cucu theihter kan duh hna. Bia an chahmi ai palh ahcun kha Bia an chahmi an thinhannak in an lungrennak in anmah taksa duhnak in mipi aw aan ngeih in Saul nih Samuel nih khan rak ka hngak nangmah nih raithawi hlah te nangmah nih raithawi hlah te keimah nih rai ka thawi lah rak ka hngak a ti. Saul nih hmailei a ral a zoh tikah a ral an ngan tuk tikah a ral nih an neh cuahmah. Persia hmailei a tam tuk. Cu lawng si lo hnulei a zoh i Saul siangpahrang pa nih a hruaimi hna ralkap mipi nih kan thi dih cang lai hi Samuel a phan ti lo. Atu hin rai kan thawi lo ahcun Persia Saul kha hmailei he hnulei a kal lakah a um. Zeidah ka tuah lai ti a thei lo. Samuel a hngah i a ra a phan lo. Kha bantuk Persia ya ral an tuk bal lo e, ya phaisa e, mipi lei Persia, ral lei in Persia, hruaitu an kan hruaitu ram le miphun CDF hruaitu CDF ti bantuk miphun tlang miphun hruaitu hna le supporting committee chawvang rian a ṭuanmi hna hi ral lei in Persia siseh, mipi lei in Persia siseh, an intuar khawh i Pathian duhnak an kawl i anmah duhnak in sungphet chetchia in ral a tumi an sinak lo hi a biapi tuk. Pathian hmai i an kun le Pathian duhnak an theih lo ahcun zoh kan chimh hna 2026 cun hi ka bia hi ṭha ding ngai u. 2026 hmailei cun anmah duh ning in meithal an i tlaih, ral an tuk, anmah duh ning in Pathian duhnak loin anmah nawl in bia an chah. Samuel tal loin rai an thawi i ral an tuk ahcun kan ralkap hna nunnak tampi a liam chin lengmang lai. Mipi Lairam chungah thisen a luang cuahmah lai. Kan inn kan lo a rawk cuahmah lai. Cucaah a biapi tuk. Pathian fale hna, ka piangthar a ti i ram le miphun ca thla ka cam a timi hna, rualkul a timi hna, nan thlacamnak thleng u. Teinak ca thlacam lo. Mi va thi hna seh ti lungput in thlacam lo. Huatnak lungput in thlacam hlah u. Huatnak lungput, hnahchuahnak lungput, va cei hna seh timi lungput. Pathian nih kha bantuk lungput kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngeihmi lungput si lo. Satan, Satan thlarau chian a rami lungput lawng te cu theihter kan duh hna. Cucaah cun pakhatnak ah kanmah ram Chinram miphun hruaitu hna caah hin thlacam a biapi tuk. Zeidang vialte nakin, amen. Zeidang vialte nakin an kan hruaitu hna caah thlacam si. Pathian duhnak an theih i Pathian duhnak an kawl khawhnak an thinlung an a ṭhumh i an an dollar nakin an hriamnam nakin anmah thil ti khawhnak fimnak strategy an thiam an experience nak Pathian an hngatchan an bochan doh hi a biapi tuk timi tu zan ah hin thlacam hna usih. An caah hin cucu philh hna hlah usih tiah pakhatnak a chim ka duhmi si. Pahnihnak Pahnihnak thlacam a biapi tukmi cu kan ral hna caah a si. Hallelujah. Bawipa nih thlacam a duhmi cu zumtu an kan fialmi cu kan ral hna caah a si. An kan raltu, an kan huatu, an kan thattu, bom an kan puahtu, an kan hrawktu, Jesuh nih zeiti? An raltu hna caah thla va campiak hna u law thluachuah va pe hna u tiah a ti. Thlacamnak a biapi tukmi cu tuzaan ummi ram le miphun caah a phuphu in thlacammi hna, thlacam group vialte hna, pumpak in thla a cammi hna, Khrihfabu in organization in thla a cammi ram kan ram le kan miphun caah thla a cammi hna pahnihnak a biapi tukmi cu Min Aung Hlaing caah thlacam si. Hallelujah. Min Aung Hlaing le Kawlram phungki hna, Khrihfa an kan huatu hna, Lai miphun an kan nihsawhtu hna, kan ral hna caah thlacam le thluachuah pek a si. A biapi tuk. 2026 cun Min Aung Hlaing caah, a ralkap hna caah, kan ral hna caah thlacam u law thluachuah pe hna u law Pathian duhnak tuah u law Pathian nih zei si kanmah meithal buah hau lo in si maw nunnak pek hau lo in si maw dollar zong tampi pek hau lo in si maw Bawipa nih a duhnak kan tuah ahcun a nawl kan ngeih ahcun kanmah ralkap zong thi hau lo in si maw Bawipa nih Min Aung Hlaing thinlung le a ralkap hna le kan ral hna cungah hin rian a ṭuan lai i thil a tuah lai i Bawipa ca a herhmi zeihmanh um lo ti tu caan theihter kan duh hna. Nai 2025 zongah Mandalay in li ai hnin ko lo maw? Zeitluk in dah Kawlram a rawh? Zeitluk in dah an Pathian para a cimh? Zeitluk in dah Kawlram a hnih vawlei pumpi tiang maw? Pathian ca a harmi zeihmanh um lo. Hallelujah. Israel, Israel sal an tan lio ah Egypt ram sal an tan lio Pathian nih Pharaoh kha a thinlung a hahter. Pathian ṭhawnnak in Sima Moses le Aaron nih ral an tu lo. Ralkap an sal lo. Hallelujah. Pathian nih tuah u a timi an tuah. Pathian nih tuah u a timi chim u a timi ralṭha tein an chim. Cucaah Pathian ṭhawnnak van in vawlei in sermi thil hna saram hna in Pathian nih nawl a pek hna i Pharaoh cu tuk a lungkhongmi pa cu a donghnak ah zei si a thlah ko hna. Hallelujah. Laimi Pathian kan bia kan ti si Laimi Jesuh Jesuh kan ti hallelujah hallelujah amen kan ti si ma Laimi he thla kan cam rawl kan nut le kan ti si ma Thawngtha kan chim Kan nunnak ah hin, kan nunnak, kan tuahsernak ah hin kan chimmi kan zum kho maw? Kan phuanmi kan zum kho maw? A tak in kan nunpi kho maw ti hi 2026 in a biapi tukmi kum kan phan. Amen. Amen. Pathian hi Ngakchia bantuk in lentecelh bantuk ai celhmi kan Pathian si lo. A bia cungah rian a ṭuanmi Pathian a si. A bia cungah hin sunparnak a langhtermi kan Pathian a si. Cucaah Min Aung Hlaing hi hi tluk a lung a hakmi hi kan ral kum Kawlram kum tampi a kan uk i hi tluk a lung a hakmi pa hi Bawipa nih Kanmah miphun Pathian duhnak Chin miphun i kan tuah ahcun Pathian caah a harmi zeihmanh um lo. Ral an kan tukpiaktu, daihnak an kan petu, teinak kan petu hi kan Pathian a si. Zeicah nawl a pek khawh hna? Li a hninhter khawh, ti a lianter khawh, vancung ri a thlak khawh. Zei bantuk khuaruahhar thil tampi Kawlram ah Bawipa nih a tuah khawh. Ral tuk kho loin ralkap hna zong kha zei a si ṭihphannak Bawipa nih a pek khawh hna. Ral tuk duh loin Bawipa nih a chiah khawh hna. Ral tuk thiam loin an ruahnak zong Bawipa nih zei a si a vaivuanhter khawh hna. Cucu Pathian nih Joshua chung zongah tampi kan hmuhmi a si. Joshua ralkap zongah tampi kan hmuhmi a si. Gideon ralkap zongah tampi kan hmuhmi a si. Bawipa nih ka bochan hna seh ti hi a duh tukmi a si. Cucaah cun kan ral hna caah thlacam usih. Amen. Kan ral hna caah thlacam usih. Kan ral hna caah in thluachuah pe hna usih. A nawl kan ngeih i kan ral hna ca thla kan cam, kan ral hna ca thluachuah kan pek ahcun Bawipa a cawl lai timi tuzaan ah theihter kan duh hna. 2026 in Pathian cawl seh ti na duh ahcun Pathian hmaikal seh ti na duh ahcun Amen. Dollar tampi pek hau loin nunnak thisen tampi kan ralkap nih pek hau loin vei hna nih Laitlang Laimi hna tampi thih hau loin kan lo le kan inn tampi rawk hau loin tiah kan duh ahcun an caah thluachuah pe hna usih law thla campiak hna usih law kha thluachuah kan pekmi hna thla kan campiak mi hna rimhmui kha kha thlacamnak aw kha mitthli kha Pathian sin a phan lai. Pathian nih zei si an kan leh lai i a ṭhawnnak in vawlei ah manifest a langhter lai. Cucu Bawipa nih a fale hna an kan hngahmi a si. Kum nga chungah kha zoh tuah u. Kum nga chungah nanmah hriamnam, nanmah dollar, nanmah fimthiamnak nan kal. Kum nga chung maw? Nan degree, nan PhD, nan experience, nan minung thazaang, nan dollar a khua khua in a Khrihfabu in Pathian chaw zong nan fial dih si maw? Cheuhra cheukhat zong nan fial dih si maw? Kum nga chungah kha rian nan ṭuanmi ah atu ni tiang zeidah kan ton? Khua pa zeizat dah a rawh cang? Ngakchia zeizat dah an thih cang? Sianginn kai kho lo in tuni zeitik tiang dah an um cang? Ralzam zeitluk in dah an karh cang? Sifahnak, din ei harnak kan ram kan miphun ah atu ah zeitik kan phak cang? Atu kan ram kan miphun ah zeitluk in dah harsatnak kan tuar cang? Kum nga chungah hin nang nanmah te nan kal cang i kan lungfim cang seh. Amen. Kan thinlung thum cang hna usih tiah tuzan ah kan sawm hna. Kan lungfim cang usih. Mipi zong nan lungfim cang seh. Bawipa ai tel lo ahcun ka rak chim lengmang. Kan ram ah daihnak a ra lai cu kan chimh hna fiang tein. Yeah. Kan ram ah daihnak a ra lai. 28 28 hlan ah daihnak a ra lai. 6, 7, 8 kum thum chungah a phi nan hmuh lai. 6, 7, 8 hi kum thum chungah hin kan ram ah kahdaihnak a dai lai mu. Cucu tuzan ah chimh kan duh hna. Nain 26, 27, 28 ah hin Pathian bochan loin Pathian bochan lo kanmah duhnak in kan kal rih ahcun daihnak um lai nain chawva tampi kan dih rih lai. Nunnak tampi an pek rih lai, rawhnak tampi, harsatnak tampi kan ton lai. Cucu maw kan duh deuh? Daihnak a ra ṭhiamṭhiam ding, kahdaihnak a dih ṭhiamṭhiam dingmi ah hin Pathian rian ṭuannak hi lang seh ti dah Bawipa nih kan tuk piak seh, Bawipa nih hmai kan kal piak seh, Bawipa nih rian ṭuan seh ti dah kan duh deuh. Cucu 26, 28 ah hin hi 26, 28 ah hin zei si Pathian duhnak in kan kal caan, Pathian duhnak thla kan cam caan, Bawipa bochannak rian kan ṭuan caan hi a si cang ti tuzaan ah thazaang pek kan duh hna. Tuzaan ah sawm zong kan duh hna. Kan lungfim cang seh. Kum nga chung kan tuah cang. Kum a tangmi kum thum tal hi cu Bawipa bochannak in Bawipa hngatchan a bia in kal tuah hna usih. Zeitluk in dah Bawipa nih a fale nunnak rian a ṭuan lai i kan ram miphun ah a sunpar a langhter lai ti hi Pathian fale hna thla cam usih, rian ṭuan usih ti hi tuzaan ah theihter kan duhmi hna cu si. Cucaah cu Bawipa nih a duhmi cu pathumnak ah daihnak, remnak caah thlacam hi a si. Kannih Pathian fale cu daihnak a ser dingmi kan si. Amen. Kannih Pathian fale cu zumlotu hna thawngṭha a chim dingmi kan si. Thla a cam dingmi kan si. Vawlei ah Khrih pennak a kauh dingmi kan si. Kannih kan hriamnam cu Pathian bia, Thiang Thlarau ṭhawnnak, Jesuh Khrih min put in thlarau ral a do dingmi tu kan si. Amen. Kannih cu taksa ral a do dingmi kan si lo. Zecaah Pathian nih an kan kawh cang i an kan chuah cangmi muihnak chungin ceunak ah an kan chuah cangmi Pathian fale kan si. Cucaah cun Pathian bochan in raltu hna usih tiah thazaang pek kan duh hna. Atu phaisa tampi nan thawh lai zoh u. 2026 in phaisa ram le miphun caah nan thawh cuahmah lai nain kum nga bantukin kum nga chung bantukin hi nan thawhmi phaisa hi pakpalawng a si rih lai zoh te u. Pakpalawng lawng te. A miak investment zeihmanh a um lai lo. Pakpalawng lawng te. Investment pakhat hmanh um lai lo. Nan thawh lai, an ei lai, an hman lai, a dih ko lai. Zeihmanh a miak dingmi investment pakhat hmanh kum nga chungah nan hmuh bantukin um lo bantukin kan har chinchin bantukin a tangmi kum thum zong chung zong hi let us say a um lai lo. Hitihin hitihin kum a sau lai, nan chawva an ei lai, a dih lai, thil an cawk lai, meithal an puah lai, a dih ko lai. An kal an um lai. Cucu ahcun chawva a miakmi um loin a dih ko lai. Cun ralrin pek an duh hna tuzaan ka chimmi ṭha tein ngai u. Phaisa ram le miphun kong i phaisa thawhtu phaisa a kotu hna, fan a kawlmi hna, tuzan ah ralrin pek an duh hna. Ram le miphun nih phaisa an thawhmi ṭuanvo an ngei i a tawlreltu hna Bawipa nih an theih dih hna. Amen. Bawipa nih zeitindah kum nga chung hi kum nga chung hi zeitindah mipi phaisa nan hman? Zeitin in dah nan ding nan fal maw ti Pathian hmai ah nan pheh kho lo. Minung cu cazin in nan hlen khawh hna lai. Minung cu an hmuh hna lo caah nan chimmi kha an ngaih ko lai. Evidence an ngeih lo ahcun kai phe kai phe sawt khawh rua lai tiah na ruah men lai. Cun an ka thei rua lai lo tiah na ruah men lai. Mi ka tuahmi hi hmailei ah mipi nih mipi sinah a lang lai lo tiah na ruah men lai. Thisen chuahnak i an thawhmi phaisa a si timi theihter kan duh. Mi thahnak ca i phaisa an thawhmi si tiah theihter kan duh. Mi bawmhnak menmen a si lo. Ram le miphun phaisa thawhmi hi thisen caah an thawhmi phaisa a si. Thisen va chuah hna seh tiah an thawhmi phaisa a si. Phaisa hnulei ah tinhmi lungput a um. Cucaah cun hi phaisa hi na hman ning thiang seh. 2026 in na hman ning thiang seh. Dingfel tein hmang. A hmannak hmun te ah hmang. A peknak hmun te ah pe. Ziknawhnak, firnak, cazin a si lo ning in tuahnak. Mah mah caah pumpak caah hmannak. Firnak. Phuan sik cun a ralring. Phaisa a tlaitu vialte. Bawipa nih an hmuh dih hna mu. Tuzan ah ralrin pek an duh hna. Cun zoh u, a dingfel lomi, a dingfel lomi Bawipa nih nan mual an phoh cuahmah hna lai. 2026 in mi tampi nih an theih hna lai. 2025 hmanh ah mi tampi Bawipa nih an cawnpiak cang hna. Mipi nih an theih hna le theih hna lo si mu. 2025 chung hmanh ah khan Bawipa nih ralrinnak an pek cang hna. 2026 cun 6, 7, 8 hmailei cun mipi nih an theih cuahmah hna lai. Nan mualpho cuahmah lai. Nan innchungkhar ah zawtnak ti bantuk maw, khawng ton lonak ti bantuk maw, pakhat khat Pathian cawnpiaknak a ra cuahmah lai. Nan eimi, nan firmi, nan nunnak ah zei si a kir cuahmah lai. Zawtfahnak, thihlohnak, accident, phunkip na tuh man kha a ṭha lomi na tuh man kha na zun lai. Mualphonak pakhat nu cungah maw pakhat khat ti bantuk sinpit lonak a lam tampi um. Nanmah le rian nan ṭuan ning cio in cun nanmah le nanmah hi nan a rem te lai lo zoh zoh te u. Rian ṭuan ti khat ti hi a chungril ti aa theimi tampi hi nan a rem te lai lo. Nanmah le nanmah hi mual na phauh te lai. Nanmah le nanmah hi zei mi pakhat pakhat sinah nan sining nan a phuang te lai. Zeicah dinfel lonak ding in dinfel lonak rian nan ṭuan ahcun thlarau chia nih zei nanmah nanmah kha an fighter hna lai. Nanmah le nanmah mualphonak tampi a ra lai. An ṭhumh cuahmah hna lai. Khrihfabu hruaitu tampi a ralring u. Minung tampi ram le miphun caah chawva ti bantuk rian a ṭuanmi Khrihfabu hruaitu tampi nan i tel. Kha chinchin cu ṭih a nung tuk. Cucaah cu a ngaichih u. Bawipa ngaihthiam hal u, dingfel tein a rian ṭuan u. Bawipa nih an hmuh hna mu. Bawipa nih bia an ceih cuahmah hna lai. Cucaah cun phaisa a tlaitu, phaisa a hmangtu, ziknawhnak, firnak le ngei lo in dingfel te Pathian i rianṭuan hi a duhmi cu si. Cucu tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Cun pastor, pastor le hruaitu hna tuzan ah hin ralrin peknak kan, kan duhmi hna um. Zeicah kan pale hi kan pale hi mi tampi Pathian duhnak a hngal lomi nan um. Pathian duhnak a tlai kho lomi tampi nan um. Ram le miphun nan dawtnak thinlung in Chinram, Chin bia, Chin hla, Chin timi miphun tanhnak lungput in a kal i miphun dawtnak lawng zoh in Pathian duhnak, Pathian nih zeidah kan duhpiaknak, Pathian bia zoh in a kal lomi tampi kan pale nan um. Lungfim pipi tampi nan um, PhD tipi tampi nan um. Hlan lio i rak upatmi hna kan pale tampi nan um. Keimah zong nih ngakchiat tein ka upatmi hna tampi nan um. Kai zoh thla ka timi hna tampi nan um. Ka ngakchiat tein oh anih cu tiah ka rak timi hna tampi nan um. Asinain atu ahcun Bawipa nih a ka cawnpiak tikah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak tikah Thiang Thlarau nih nih Pathian duhnak duhnak lo kong a ka cawnpiak tikah hin aw ka timi tampi nan um. A vawlei tuk hi ta. A lenglei lawng pei si hi a nai ngai zi pei nai ngai zi in nai ngai zi ram thinlung pei an ngeih tuk hi te Bawipa nih tampi a ka cawnpiak. A ka hmuhter. Pastor kan pale tampi hi thlarau minung nakin nai ngai zi minung tampi nan rak um. Ram miphun ah atu bantuk USA House Senate Senator ti bantuk Congress ah ti bantuk rian a tuan duhmi lungput kha bantuk lungput kha tampi nan um. Thlarau Khrih nih a kan nih zulh duhnak, Khrih bia a nunpi duhnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak lungput a ngei i khamhnak co an conak ding caah le Thiang Thlarau thei an parnak ding caah timi lungput a ngei lomi kan pale tampi nan um. Nan thinlung taktak hi Bawipa nih an hngalh hna. Lenglei ah thil ṭha tampi nan tuah. Lenglei ah hmai nan kan hruai, nan kal, nan nan biachim a nem, nan holhrelmi duhnak in bia nan chim le nan chunglei khi taksa in ram miphun tenhnak in a khatmi tampi in Pathian rianṭuantu nan si nain khakha minung tampi nan um. Cucaah atu i kan ram miphun kong zongah hin Pathian duhnak kawl loin vawlei duhnak, vawlei kalning, vawlei hruaining in nan kal caah hin kan ram kan miphun hi tluk tiang kum nga chung a rawhnak hi a ruang ai talmi cu kan pa le pastor, evangelist, mipi duhnak in evangelist cheukhat, pastor cheukhat hna ruang i mipi duhnak in Mipi duhning in kal in minthatnak kawl in Pathian sin in minthatnak tu kawl loin mipi uarnak duhnak in thawngtha bia chim in mipi sawm hna in an sualnak cawnpiak duh loin biatak chim ngam loin kum nga chung kan pale tampi rian nan ṭuan caah hin Bawipa nan cungah ai lawm lo. Bawipa nan cungah a ngaihchia. Cucaah zoh u tuzan ah ralrian pek kan duh hna. 26 in 28 karlak hi zoh zoh te u. 26 in 28 kum thum ah hin atu nan dirhmun in a dir lomi tampi nan um te lai. Atu ka bia ṭha te a ching a ching a ching cheu. 26 27 28 kum thum chungah kan pa tampi atu nan dirhmun ah hin a fek rua tiah nan ruah lai. Thise in thise cungah inn a sami cu thlichia tilet a ra lai phuk nan cim dih te lai. Zawtnak tampi nan pum ah a ra lai. Accident a ra lai. Thihlohnak a ra lai. Minchiatnak a ra lai. Nan rian ṭhumhnak a ra lai. Pathian rian ṭuan khawh lonak a ra lai. Cucaah zawtfahnak tampi a rat lai caah hin atu tein Pathian cu vel zaangfahnak a ngan tukmi Pathian si caah nan sualnak i ngaichih u tiah tuzaan ah hin kan pale hna, an kan hruaitu hna, upat awk a tlakmi hna, tuzaan ah hin thazaang pek kan duh hna. Zeitik hmanh ah hin hi nan fapa nih hin va pui hna seh, va thi hna seh, va rawk hna seh, Bawipa nawl an ngai lo i an duh paoh in va nung hna seh tiah ka lungput pakhat hmanh ka nunnak um lo. Cucaah atu zan zong Bawipa nih ngaihthiam khawhnak caan an kan awtmi chungah hin na luat khawh i na him khawh i nai palhnak ram le miphun na dawt tuk ruang i Pathian bia na hlawtnak ram le miphun na dawt tuk ruang i nai palhnak na thin a fah tuk ruang i min awng hai na va fuat tuk ruang i nai palhnak na thinhunnak in na tuahmi kha Bawipa in an ngaihthiam khawh ko. Nunnak na ngeih chung hi cu na thinlung te nai thum, na PhD te nai thum, Na upatnak te nai ṭhumh i Bawipa ka palh. Ka minung sinak an ka cawl sual. Ka ngaithiam tiah ṭhuan disik in rawl te zong na ulh i rawl ulh cu surrender tuah a si. Ngaihchihnak lungput in tehte kaa ngaichih tinak tehte langhternak a si. Kha bantuk in na kal ahcun Bawipa nih an ngaihthiam khawh ko dakaw. Bawipa nih an zaangfah khawh ko dakaw. Amen. Cucaah kan pa kan pa le cu hmai in kan sak piaktu nan si caah hin nan fale nih kan upat hna. Cucaah cun Bawipa nih thluachuah an pe hna seh, nun saunak tampi an pe hna seh law Bawipa rian ah saupi ṭuan kho hna u ti hi kan i duh piak. Asinain Pathian rian ṭuantu nan si caah Pathian biaceihnak tang nan um caah nan hmurka in Pathian bia ai chim caah nan bia lila nih bia an ceih hna lai caah nan kut ah thisen ai nih caah nan ṭuanmi lila nih a theipar nanmah nan tuhmi lila nih nan zun lai caah khakha ṭih a nung ahcun nanmah le na chungkhar na fale na ci tiang hmanh ah khin a kal khomi a si. Na chan chung hmanh na thi a chuakmi hmanh nih khin kha na tuahmi thisen a luangmi chiatserhnak kha minung thisen kha na fale tiang nih an molhpi khawhmi a si. Na fale nih thlarau ṭhawnnak in chah khawhnak an ngeih lo ahcun anmah lila nih Satan nih kha chiatserhnak chungah thisen chiatserhnak chungah chan tampi a luhpi khawhmi hna a si. Cucaah cun tuzan ah dawtnak in ralrin pek kan duh hna. Zeirel lo in um hlah u, nan hmuh lai. Nan hmuh hrim. COVID-19 ah tampi Bawipa nih kan cawnpiak cang. COVID-19 ah Bawipa nih tampi kan cawnpiak cang. COVID-19 nakin tih a nung deuhmi pandemic kan hmai ka um. Pandemic kan hmai ka um. Hi chungin Bawipa nih an khap hna lo ahcun, an kilven hna lo ahcun nan luat kho lai lo. Kan himnak Bawipa lawng a si. An kan ngaithiam khotu Bawipa lawng a si. Thar an kan chuah ṭhan khotu Bawipa lawng a si ti hi tuzan ah kan pale hna, hruaitu hna, hika hin theihter ralrin pek kan duhmi hna cu si. Bawipa hmai ah kir usih. Bawipa duhnak kawl usih. Kanmah tein zeitik hmanh ah Lai miphun ca rian kan ṭuan kho lai lo. Kanmah fimnak, ṭhawnnak in zeitik hmanh ah teinak luatnak a ra lai lo ti hi tuzan ah hin theihter kan duh hna. Cun kum sarih chungah atu i 26 in ai thok lai i kum sarih ti 2033 tiang khi 2033 tiang khi biatak tuk in um, taksa thinlung thlarau in timhtuahnak kan ngeih caan kan phan. Zeicahti siah cun atu hi Joseph Joseph nih rawl khuan caan chan kha kan caan a phan. Cun pahnihnak ah Noah bantuk in Thlarau ram ah kan chungkhar dihlak in kan himnak chan kan phan. Atu kan chan hi chan thlarau in thlarau ram ah spiritual riam ah ai kharhmi pathum um. Pathumnak cu Joshua bantukin ral kan tuk caan a si. Noah bantukin thlarau ram ah kan him khawhnak ding caah Bawipa kan kawl caan a si. Cu bantukin Joseph bantukin taksa in kan him khawhnak ding caah zei si kan a khawn caan vawlei ah rian kan ṭuan caan a si. Fim tein kan chawva kan hman thiam caan a si. Cucaah cun Laitlang ummi nan si ah hika US ramdang ummi nan si ah hin nan chawva hi a biapi tuk. Bawipa nih an pekmi hna chawva hi Pathian duhnak ah hman khawh a zuam u. Amen. Pathian duhnak ah thlak khawh zuam u. Pathian duh lonak ah hmang hrim hlah u. Pathian sinin ka hmuhmi chawva a si tiah Jesuh nih hi na chawva hi Pathian mui a cuan ahcun Pathian va pe an ti. Caesar mui a cuan ahcun Caesar va pe an ti. Cuahcun na chawva thluachuah aho nih an pek tuzan ah. Pathian sinin a ra Bawipa sinin ka hmu Bawipa thawng in US ah ka phan Bawipa thawng ramdang ah ka phan ka ngeihmi vialte hi Pathian sinin ka hmuhmi a si Bawipa ta a si tiah na ti ahcun Bawipa a duh ning in chawva hman khawh a zuam Bawipa duh ning in pek khawh a zuam kha lo i na pek Bawipa duh ning na pek lo ahcun tu nu kum sarih chungah hin harsatnak tampi na tong lai chawva ruangah Tuzan ah ralrin pek kan duh. Kum sarih ah chawva ruangah harsatnak tampi na tong lai. Bill pe kho lo tiangin homeless tampi nan um kho. Mu. umnak ngei loin rian ngei loin mipi nih zohkhenh khawh loin hi kum sarih chung i rian ṭha tein na ṭuan lo i kum sarih chungah na chawva na men thiam lo ahcun kum sarih chung hmanh ah harsatnak na ing kho. Mah i kum sarih hnu chichin ka cu caan kan ngei ti lo. Joseph kha kum sarih tiang kha Pathian nih rawl khuan caan a pek. A tangmi kum sarih chung i himnak ding caah Bawipa nih fim a chimh. Hallelujah. Tuzan ah cucu Laimi phun nih kan harh tuk. Cucun atu i na chawva hi rian hi ṭha tein kum sarih chung hi ṭuan law na chawva hi Pathian duhnak ah hman a zuam. Na chawva hi ṭha tein khon a zuam. Na tatṭiam, na eidin, helh lomi, san a tlai lomi vawlei thil nuamhnak ah mipi hmai i langsar duhnak ah a ṭhahnem lomi na chawva a kalnak hmun ah hin na chawva hi hmang ti hlah. Atu hi hngerhte sin ah fim kan cawn caan a si. Hallelujah. Hngerhte cu ṭhal ah rawl tampi a kawl. Ṭhal ah rawl tampi a kawl i zeicah a kawl ti si ahcun fur a ra lai i leng ka chuak kho ti lai lo i um, leng ka chuak kho ti lai lo i ka kua chungah hin fur chung ca vialte a zat ding dak ding ca rawl rawl ka khon lai ti a ti bantukin kan hmai kai a ra dingmi thil caah hin rian kan tuan khawh te lai lo caah harsatnak tampi kan ton lai caah atu te ah hin Khatte bantukin rian kan ṭuan caan, rawl kan khawn caan, Pathian duhning in chawva kan pek, kan hman caan a si tiah theihter kan duh hna. Atu hi Joseph tuanbia kan sin ah a phan. Noah tuanbia kan sin ah a phan. Jo, uh, Joshua ral, a ralkap an tuk bantukin thlarau ram ah ral tuk caan kanmah zong kan phan. Hi pathum hi fimkhur tein ṭhawng ngai le ralṭha ngai in zumtu mi hna nih vawlei ah rian kan ṭuan caan, kan kal caan a si. Zeicaah atu ah kan ton dingmi cu rawl kong ah harsatnak tampi kan tong lai. Mangṭam kong ah harsatnak tampi kan tong. Rian kong ah harsatnak tampi kan hmai kan tong lai. Cun AI a ṭhawng cuahmah lai. Ral an tu cuahmah lai. Cun robot seyok yuk seh in sermi minung nih hmunhma an lak cuahmah lai. Minung rian sining a zor cuahmah lai. Cucaah cucaah cun ram hi a buai cuahmah lai, sandah an piah cuahmah lai, tukvelnak a tam cuahmah lai, uktu le hruaimi hna a tam cuahmah lai. Cun tilian, thlichia, earthquake ti bantuk vawlei ah khuaruahhar thil tampi a rat cuahmah lai caah hin motor mong kho lo, thil phan kho lo, thil tam bantuk kan hmai ah khua caan ṭhat lo ruangah khualtlawn khawh lo ti bantuk tampi kan ton dingmi a si. Cucaah kum sarih chung i rian kan ngeihmi te, chawva kan hmuhmi te hi hmanzia, khonzia thiam hi a biapi tukmi si. Cucaah cun hmailei ah cun atu i Laitlang ummi hna thazaang pek kan duh hna. Atu Lai, Lairam ummi hna, ramdang ummi zong nih nanmah chung cio, nanmah unau cio zong kha chawva nan kuat hna tikah hin an kuat sawsawh in kuat kha si ti loin pawcawmnak khim menmen ti bantuk in tuaktan kha si ti loin a biapi tukmi cu zei a si ti si ahcun atu i Lairam i khuate khi si. Lairam i khuate lo tuahnak, vawlei lei tuahnak khi khikhi ṭhuan disik lei khin cun biatak tuk in sersiam caan kan phan. Khuapi um nih an kan cawm kho ti lai lo. Atu ah a ra dingmi cu Laitlang ah khin khuapi ah khin harsatnak a ra cuahmah lai. Rawl in siseh, thil kong in siseh, zeicaah lampan settuai in siseh, lam in siseh, tampi a rawh lai caah khin a man fah tuk lai caah hin pawcawmnak ding a har cuahmah lai. Mangṭam a fak cuahmah lai. Cucaah cu kanmah le kut tein a chuakmi Pathian an kan pekmi vawlei ah hin kan kir ṭhan hna caan a phan. Khuapi ummi zong kha bantuk hmunhma vawlei kawl caan a phan. Kan chuahnak khua khuate ah ker in si lo tuah khawhnak ding caah hin ti hin zuat cin khawhnak ding caah facang chuah khawhnak ding caah hin foundation tampi kan ser lei kan tuah caan a phan. Kan hmaika thil tampi a ra lai i ramdang ummi nih an i cawm kho te hna lai lo. Ramdang ummi nih phaisa an kua kho te hna lai lo. Ramdang ummi anmah anmah hmanh kha zei si cawmnak a har caan kan phan lai. Cucaah cun atu i phaisa nan kuatmi hna khi atu ah a biapi tukmi cu a khua khua ti bantuk in a tuai u law Unau unau ti bantuk hna a tuai u law nanmah unau president nan si a tuai u law cun khua khua hna in project suai u law zeidah lo an tuah khawhnak ding caah farm an tuah khawhnak ding caah dum kaupi an tuah ti ṭha tein an pek khawhnak ding caah thlaici tampi an kut in lo ah a chuah khawhnak ding caah a herhmi thilri zeidah kan zalhpiak hna lai? Atu tein zeidah kan chiahpiak hna lai? Thingthei lo in siseh, a dangdang in siseh, kha bantuk chawva a ngeimi nih hin tu chawva tampi a hau. Kha bantuk khan chawva tampi pek caan a si. Kha bantuk atu ah chawva tampi nan pek ahcun tunu kum thum kum li ahcun hmailei ah khan cun khan nih khan Laimi Lairam an kan cawm la. Cucaah cu a khua khua in phaisa tampi project suai caan, lungfim caan, Joseph bantuk a fimmi thlarau, khuanu khuapa uktu, khua i rianṭuantu hna nih kan ngeih caan a phan. Atu bantuk in raltuknak ca a khua khua in tingkhat hna nan thawh, dollar thongkur hna nan thawh, thong 40, thong 70 hna nan thawh i phuk nan thawh i a theipar pakhat hmanh a um lai lo. Phuk nan thawh lai i tuni kum thum kum li ah zeihmanh nan nunnak ding caah himnak ding caah zeihmanh a chuahpi lai lo. Nan chawva kha bantuk nan hmanmi hi pakpalawng rungrul le carit nih a eimi hmun ah nan pek. A liampi dih, thli nih a choih dih. A theipar pakhat hmanh nan hmu lai lo. Cucu nan phaisa nan phumnak kha Zei si santlai lomi Bawipa duh lonak hmun ah nan phum caah a si. Khanak in atu bantuk a khua khua a thong thong nan na thawh bantuk in unau nih chungkhat nih a thong thong dollar tampi nan thawh khawh bantuk in thawh u law hmailei pawcawmnak ding caah lei maw lo maw a herhmi ti laknak ti bantuk thlaici cinnak ngazuatnak ti bantuk nanmah le nan khua cio i zeidah a ṭha kha bantuk ah project suai u law atu hnu kum thum kum li i hmailei i harsatnak kan ton tikah cun kha nan kha nih khan nan khua an cawm hna lai, kha nih khan nan chungkhar an cawm hna lai. Cucaah khuapi lei in rawl khuapi lei in cawk ti bantuk Lai Laitlang nih nan tuah khawh lo caan a phan lai. Cucun Laitlang hi an kan cawmtu lila ah hmailei ah nan si te lai. Atu ah ramdang ah a ummi tampi hi zoh hmanh u tuza ka chim hi ngai te hmanh u. Atu ah Kawlram tampi Bawipa ICE pawl nih phung ning lo in a ra i hika hin law a chu phoh i hika in law zulh ding a zulh lo i kuatmi tampi atu zongah Kawlram mi an um cang tiah kan theih. Cun hmailei zongah a um rih kho men. Laimi zong tampi kan i tel rih kho men kan thei kho lo. Hihi a taktak ahcun hika US nan ummi nak Laitlang nan ummi kha ah kan van ṭha tuk nan ti te lai. Hika US a ummi nawl a ngai lomi Pathian duhnak a kawl lo i phaisa Pathian nih thluachuah a pekmi hngalh bantukin fimkhur tein ai khong lo i Pathian duhnak a hmang thiam lomi cu hika US ah hin harsatnak tampi an tong lai. Laitlang lei um kha ah cu lio ah cun an ka kuat ve ko lo. Ah cu lio ah rak ka kua ve hna selaw tiah a duhmi tampi nan um te lai. Hika US ramdang ummi cu lungfim caan kan phan. Rian in siseh, chawva in siseh, khuasak tuntuknak in siseh, hmailei kong conh in zeitindah kan nun lai timi Pathian bochannak in rian ṭuan caan kan phan. Atu bantuk a si lomi cu zu a ding i family zong ṭha te a zoh duh lo i casino kal i he a nomh sawsawh i a nung i a tlong leng sawsawh i hawikom a duh tukmi hna chungkhar pum pumpak US ah um i law zong a zul duh lomi ai nomhnak a khatmi pawl hi zoh zoh te hmanh u. Chawva ṭha te Pathian duh ning a hmang lomi pawl zoh te hmanh u. A ra lai dingmi caan ah hin harsatnak tampi na ing te lai. Rawl ei khawh reu ei awk na ngeih lo caah a phan te lai. Business a tuahmi nan si zongah a zei bantuk nan si zongah phuk nan tla cun leiba nan khat ko lai. Cucaah cun Pathian bochannak fimkhur tein kum sarih hi rian kan ṭuan caan, chawva Pathian sinah kan tuh caan, Pathian duhnak kan hman caan kan phan. Cucun Laitlang khi Laitlang khi atu i zoh te hmanh u law a lung a fimmi nih cun hika USA ah hika US ahcun ka mualpho lai ti a timi nih cun Laitlang a tlungmi nan tampi te la zoh te u. Kan hmailei ah hin Laitlang nan tlung lai, Laitlang ah chikkhat ai dormi nan tampi te lai. Cucaah cun Lairam hna atu a biapi tukmi cu kha kan phaisa vialte kha kan kut a chuakmi Adam Adam i vawlei a cawh i lo a thlawhmi kha atu hi a biapi tuk caan kan phan. Lo thlawh nih lo thlawh lo tuah nih hlan lio kan rak duh lomi lo thlawh lo tuah kha atu ahcun lo thlawh lo, lo tuahnak a duh i kha lawng change a ngeimi kan hmai ah a phan. Cun Lairam hna nan biapi tuk rak ṭhu sawh hlah u. Lairam ummi hna nan biapi tuk rak ṭhu sawh hlah u. Nan khua nan ram cio ah zeitindah kan i cawm khawhnak le kan kut i a chuakmi khuapi lei a ra i eidin a bochan si loin kan kut i a chuakmi kum khat chung kan i cawmnak ding caah hin zeidah kan tuah lai? Khuadang a bochan loin kanmah khua vialte hi kanmah khua kan i zat dihnak ding caah hin zeidah kan tuah lai? Zeitindah plan kan suai lai? Zeitindah ti kan lak lai? Thlaici theipa nak ding zeidah kan tuah lai? Phaisa zeidah kan hman lai ti hi ral tuknak nakin kan him kan nunnak ding caah phaisa tampi hman caan a phan. Amen. Atu i ral tampi phaisa nan thawhmi cu zoh u kum thum ah hin a theipar pakhat hmanh um lai lo. Hi vialte hi million million nan phaisa hi vacam ah thisen ah khi vazu le va nih lungrul le cawrek nih an ei dih lai i investment pakhat hmanh an miak um lai lo. Alakka in nan thluachuah nan retheihnak nan hmanmi lawng te si. Cucaah cucaah theihter kan duh hna. Hakha khuapi ummi zong atu hin nan lungfim u. Khuika dah ka pawm hmailei kaa cawm te lai. Zeitindah kan pawcawmnak ding caah Kawl, Kawl, Kawl lei a bochan loin na kut in zeidah a chuak? Vawlei na ngei maw? Zeitindah nan chungkhar na pawcawmnak ding caah hin ramdang ti bantuk a bochan loin atu ah zeidah na tuah khawh ti kha atu hi kan lungfim caan a si. Kum sarih Bawipa nih timhtuahnak kum sarih an kan pek maw? Bawipa nih timhtuahnak kum sarih ṭha tein an, an kan pek. Hi kum sarih chung man ah hin thil tampi a ra rih lai. Kum sarih pin cu hi kan foundation a fit lo ahcun kum sarih chung i kan foundation kan bilh khawh lo kan tuah khawh lo ahcun kha hnu cu thih cuahmah loh cuahmah rawh cuahmah caan kan phan lai. Cucaah cun tu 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 zan ah hin Lairam i ummi hna an kan cawmtu an kan kilvengtu ramdang i nih phaisa kan an kuat hna an cawm hna bantukin nanmah kut kan bochan caan a phan lai hi. Nanmah kut te kan hngatchan caan a phan te lai hi. Cucaah cun nan caan Lairam ummi hna nan tha thu hlah u. 2026 cun thathut in um ti hlah u. Rian ṭuan loin vah le veih le a pio pa le ti bantuk kha 2026 in hmailei cun rak um ti hlah u. Zeidah keimah ca lawng si loin midang caah hmailei i aa rak dor ve dingmi hna caah hin an nun khawhnak ding caah zeidah atu han plan ka suai lai, chawva zeizei dah ka kawl lai i zeitindah hmailei rawl um khawhnak ding ca hin kan tuah lai timi hi atu te hin kan lungfim caan a si. Cun ramdang i ummi atu ah ramdang i USA a dangdang ummi hna tu kum sarih chungah hin biatak tein thlarau lei lawng si loin ka chim cang kha thla zong kan cam lengmang hau 26 cun vui dang nakin thla zong cam lengmang a hau rawl zong ulh deuh a hau Pathian duhnak kawl deuh a hau Bawipa he hawikomhnak caan zong ser deuh a hau cu lawng si loin Bible rel zong a hau cu lawng si loin thlarau lei lawng si loin taksa lei in timhtuahnak tampi kan ngeih caan a hau a phan. Atu ramdang ummi zoh hmanh u, minung tampi cu business a tuahmi dah ti lo cu tam deuh hi cu atu ah inn nan ngei cio ko lai. Asinain kha inn nan ngeihmi hmanh hi bill pay off rih lomi tampi nan um lai. I cucaah cun vawlei vawlei timi ngeih hi a fawi lo US ah hin mu. Pumpak nih vawlei ngeih ngeih timi hi vawlei cawk khawh timi hi a har ngai pumpak in chungkhar in. Cucaah US ummi nih zeidah kan tuah khawh ve ti si ahcun hmailei i kum sarih chungah hin kan tuah khawhmi cu Khrihfabu nih hin one year plan lawng ceih caan a si ti lo. Kum khat ah zeidah kan tuah lai timi phaisa hman caan budget suai caan a si ti lo. Kum sarih chungah zeidah kan tuah khawh lai timi a biapi cang. Kan chawva i in mu. Khrih zeicah pumpak in kan tuah khawh lai lo caah a bu in a bu in phaisa kan fun hau. A bu in rian tuan hau. Khrihfabu nih zeidah tahchunhnak ah len vawlei kan cawk hau. Kan ngeih a hau. Khrihfabu phaisa in ekah pazizat dah kan cawk khawh lai a ba in ti bantuk khuakhan caan a si kum sarih mu zeicaah hmailei ah pakhat khat Khrihfabu chungah hin rian a ṭuan kho lomi an um te lai atu bantuk in zohkhenh a haumi an tampi te lai nan Khrihfabu cio ah khan rian sinpi lomi bill ai pe kho lomi Ti bantuk tampi kan hmailei ah an karh cuahmah te lai. Cucaah kha bantuk in thlaici cin khawhnak cun kutke tein pawcawm khawhnak hmunhma kha US zongah kan kawl caan a phan. Thlaici tampi kan cin khawh i Khrihfabu nih kan i zat, kan ei khawh ti kha tampi a hau. Cun hmai atu tuhnu kum thum lamang ahcun 28 i 29 hrawng ahcun zeidah tampi kan tuah hau ti lai ti si ahcun facang hi facang ti bantuk khi a rop kho lomi mi a rawk kho lomi a thu kho lomi ka awm facang pe ti bantuk maw kan ei khawh dingmi hi story ah Khrihfabu nih khin kudawng hmanh in khin kan sak i kan Khrihfabu caah tiah Joseph nih kum sarih chung facang a khon bantukin kanmah zong tuhnu kum thum hrawng kum li hrawng ah cun facang tampi cawk cia cawk cia cawk cawk cia ka awm tampi cawk cia ti bantuk chiti zong tampi a cawk cia Khrihfabu in cadi si tuhnu kum thum kum li hrawng ah hin cun a khon caan kha kan hau te lai. Zeicaah nan hmuh te lai. Atu atu ah ka chimmi hi atu ah a phak rih lo caah hin nan fiang rih lai lo nain hmailei ah a ra dingmi a si caah hin hihi kan tuah caan a phan te lai. Cucaah cun lei kan ngeih hau. Vawlei kan ngeih hau. Ramdang ah hin inn lawng si loin vawlei kan ngeih hau. Hi vawlei hi private nih ngeih a fawi lo caah a Khrihfabu in maw unau a ṭuan i kanmah unau ti bantuk maw phaisa a suh in maw kha bantukin cawk ṭi a hau. Makha kum sarih chungah timhtuahnak ngeih hau. Cun Khrihfabu zong nih one year plan lawng suai loin kan ba kan kan budget kan kan phaisa kha zeitindah hmailei ah an kan cawmtu ah kan hman khawh lai tiah maka zawn ah kan zei si kan ruahnak bunhnak atu cu kan eidinnak ding ca cucu kan tuahnak ding ca kanmah diriamhnak ding ca ke phaisa kha hmailei a miak lomi ah kan hman kan hman dih kum khat chungah kum khat ah kan hman dih Zeihmanh investment kan tuahmi hmailei ah a theipar dingmi Khrihfabu nih kha budget chungah suaithiammi Laimi ah kan um lo. Cucaah cun 2026 cun budget nan ngeihmi hi hmailei i investment a thei a tlai khawhnak ding caah khuakhan timhtuah hi a biapi tuk. Hihi nan thinlung chung te zong chia law thla cam u law hruaitu hna pastor hna Khrihfa upa hna member hna zeitindah kan Khrihfabu hi kan him lai tiah timhtuah caan a si. Atu ka chim cang. Nai zong ah ka van chim cang. Bawipa nih zeicah Indiana chaklei kam ah hin atu kum zong in an kan ṭhialter ti si ahcun hmailei a ra dingmi thil kong ah hin Bawipa nih zei ka liang cungah rian nganpi a khinh caah atu tein hmai a ka chuahter bia a si. Mi tampi nih nan hmuh te lai. A kum a rauh tikah cun mi tampi nih nan hmuh te lai. Zeicahtiah Pathian nih foundation atu te in kan thlakter. Sullam tampi minung nih hmuh khawh lomi thlarau ram ah thil tampi that is Bawipa nih an kan cawnpiakmi um. Thlarau lei lawng si loin Khrihfabu in chawva in that is rian tuan ding tampi Bawipa nih an kan piakmi zong um. Khakha cu cu cucaah nanmah cio zong nan si ah hin nan Khrihfabu cio nan si ah nan unau nan si ah khin hmailei a ra dingmi zoh in nan chawva ṭha tein Pathian duhnak ah pe u, Pathian duhnak ah hmang u, investment chiah kha a biapi tuk tiah atu i thlarau mit in cuan u tiah thazaang pek kan duhmi hna cu si. A bik in naite ka van chim cang bantukin na chawva phunli peknak ka chimmi la kha zoh ṭhan te u nan zoh lo ahcun. Matati khan na chawva 2200 cu hman khawh zuam. Na ngeih le ngeih lo zongah, na duh le duh lo zongah Pathian bia ning tein hman khawh zuam. Cucaah kum sarih chung i biatak tein zumh awk na tlak ahcun thlaithar na pek, chiara chiakhat ṭha tein na pek, thawhlawm ṭha tein na pek, Pathian pennak ding caah rian na ṭuan. Kum sarih chungah biatak tein Pathian chawva in zumh awk na tlak ahcun nangmah zong Pathian kha na cungah zumh awk a tlak lai. Kum sarih hnu ah zei si na chawva kha zumh awk na tlakter caah Pathian duhnak na hman caah harnak na ton tikah Salomo vancung ah na chaw na khon caah Pathian duhnak na tuah caah chawva na harh tikah din ei awk na harh tikah kilven caan na harh tikah Bawipa nih na thlacamnak lawng si loin na rawl ulhnak lawng si loin na chawva in Bawipa nawl na ngeih caah khan khakha cun nangmah caah Pathian nih thluachuah pek an duh caah an tuahtermi cu kum sarih hi atu peknak pali ka chimmi kha ṭha tein kum sarih chung hi zumh awk tlak tein khan thlakhat thlen hi kal i zei si ngol colh. Bawipa nih kha bantuk kha a duhmi a si lo. Lungthawh hi Bawipa nih a duhmi si lo. Na biakammi Pathian duhnak cu hlinglak, thiserlak na kal zongah, na mitthli a tlak zongah hin Pathian duhnak tuah kha pakhatnak ah na chiah zungzal lai. Amen. Na kut cung i chawva a hleih caan, nai nuamh caan, na rian a tlamtlin caan lawng in Bawipa pek, Bawipa rian ṭuan kha Bawipa nih a duhmi si lo. Khakha zumh awk tlak timi si lo. Zei bantuk caan chin na phak zongah Pathian duhnak na biakam cu a ṭha na timi cu nangmah ca nak nakin Pathian ca i na tuah hmasami kha Bawipa nih a duhmi a cohlanmi a si. Cucaah cun chawva kong ah zumh awk tlak tein hman khawh a zuam timi tuzaan ah thazaang pek kan duhmi cu a si. Cun raltuknak kong ah van nolh ṭhan pakhat ka duhmi ka van phitmi te cu zei si ti si ahcun atu Kawlram hi mi tampi nih cun nan theih men lai. Ngai tama nih cun nan theih men lai. An hnulei ah zeidah um timi mipi nih nan thei men lai lo ti ka zumh. Kawlram hnulei ah hin Tuluk a um timi philh hlah u. Kawlram Kawlram i a hnulei ah a dirtu hi China, China a si timi philh hlah u. Cucaah atu hi vawlei pumpi ah hin a ṭhawng bikmi cu US a si i pahnihnak ah China a si. Atu ta US nak hmanh in China hi seh lei ah a chung in hriamnam lei ah hin an fek tuk cang. Atu hi a chung te a thli tein vawlei pumpi lak an timh. Vawlei pumpi hi USA doh an timh, hrawh an timh. US nak in kan ṭhawng deuh lai timi hi annih cu tuni tiang ral an tu lo. Voikhat pi ah phuk tuk in, voikhat pi ah ṭhuat in US hi an i timhmi pakhat. US kan tei ahcun vawlei pumpi kan tei lai ti hi Thlarau ram ah cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Cucaah Kawlram cu Taluk nih a dirkamh peng Taluk Kawlram nih Taluk ṭhatnak a tuah peng Kawlram thil chuakmi Taluk nih ai lak khawh peng i a ca a miak peng ahcun zeitik hmanh ah Kawl ralkap hi puai pakhat pahnih nan tuk i nan tei hmanh ah hin Taluk nih a hnu lei a dirkamh zungzal lai timi philh hlah u. Taluk nan tei khawh ding a si ahcun Taluk le Kawlram belte an i bawmh khawh lo belte si ah khan cun minung lei ruahchannak tampi a um hnga. Taluk nih a thlah hlan chung paoh cu Taluk nih chawva in hriamnam in a dirpi zungzal timi philh hlah u. Kawlram nan tuk hi Taluk nan doh a si. A taktak ahcun Kawlram cu Taluk nih ukmi si cu. Min Aung Hlaing khi a cawl sawsawh i si. Taluk nih a tlaihmi atu Taluk nih vawlei pumpi a chungin a tlaih dih cang. Sipuayi a tlaih dih. Hriamnam a tlaih dih. Anmah khi anmah ram le ram le khi uk an an dir sawh i si. A biapitnak zawn ahcun Taluk nih a tlaih dihmi a si. Cucaah Taluk nih US a tuk te lai. Russia te bantuk zawn an tuk te lai. Taluk hriamnam nan hmuh te lai. Taluk nih zeitluk in dah robot AI an ṭhawn timi nan hmuh te lai. Zeitluk dah an chim an thiam timi nan hmuh te lai. Vawlei pumpi zeitluk in dah rian an ṭuan ti nan hmuh te lai. Cucaah cucaah cun kanmah Lai miphun a fate mi hna nih hin nizan tih ni te kum nga te a van cawlcangmi nih hin chawva hi million te a thawh chommi te hmanh nih atu hi mipi hmanh nih an thinlung dong selaw chawva thawh hna hlah selaw zeihmanh tuah khawhmi dirhmun ah nan phan lai lo. Hi dirhmun te kan phan ko mi hna hin investment zong kan nei lo, saving zong pakhat hmanh ngeih lomi nih hin hi tluk pi tiang kan kalpi lai ti hi cu minung sinak zong ruah ah hin a si kho lo. Bawipa ai tel lo ahcun Pathian rian ṭuan lo ahcun kan ram kan miphun cu a rawk cuahmah ko lai. Kan ram kan miphun cu a kang cuahmah ko lai. Kan ram kan miphun cu kan zoh deuh lai. A ṭum chuk deuh ko lai. Ṭhahnem kan kawl kan ti lai zei si paam chin kan tong timi phungthluk kha a phan te ko lai. Cucaah cun tuzaan ah ka chimmi hi kan pa nan si ah pastor te hruaitu nan si ah khuanu khuapa nan si ah lungfim caan a za cang. Khua tuak caan a za cang. Ngakchia an thih tikah ahodah a celh? Ahodah a ṭap? Ahodah a kekkuai? Inn le lo an rawh tikah ahodah a ṭap? Ahodah a kekkuai? Kan thazaang kan sining nih a phakmi pakhat hmanh a si lo. Bawipa ai tel lo ahcun Bawipa nih in kan telpi lo, Pathian duhnak kan tuah lo ahcun kanmah le kanmah thlan khor kan i cawh si ko. Palen kan suaimi kanmah le kanmah zeitindah kan thih lai, zeitindah kan rawh lai, zeitindah kan puicimh lai tiah kanmah le kanmah palen kan i suai bantuk khi a si. Cucaah cun Satan nih kan tukforh ti hlah seh. Kan lungfim cang seh. Pathian bia in zoh usih, Jesuh cawnpiaknak in zoh usih. Thiang Thlarau rianṭuannak hi dawn hlah usih. Kum nga zong kan kal cang. Hihi 2021, 22, 23, 24, 25 voi tampi atu 26 tiang Bawipa nih ralrinnak, kawh auhnak. Bawipa nih an kan dawt caah a fale kan si caah an kan kawh auh lengmang. An kan cawnpiak, an kan chimhhrinh, an kan kawh auh zungzal timi philh hlah u. Nan fian khawhnak ding caah, nan zumh khawhnak ding caah atu ah hin ka nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan cuahmah mi um. Atu caan donghnak caan kan phak cang caah hin caan donghnak caan ah hin ka nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuanmi phun a phun tete um. Kan hnu le zong ka rak chim cang. Caan donghnak ah cun Noah bantuk chan kan phan lai tiah a ti. Atu hi muko bantuk Bawipa nih ka nunnak ah rian a ṭuan cuahmah. Muko tlang a aumi kha ruah sul lai Noah nih ruah sul lai ni 40 zan 40 ruah sul lai Pathian ti biaceihnak ra lai a tim ulaw a tim ulaw tiah tu bantuk in kha bantuk Noah sin i rian ṭuanmi Thiang Thlarau kha atu kan ram kan miphun ca kan nunnak ah Bawipa cuticun rian a ṭuan cuahmah timi hi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak Joseph harsatnak a tong i a ram a chungkhar a luatnak ding ca Bawipa in a hruai bantukin atu kan ram le kan miphun harsatnak kan luh lai dingmi ah hin taksa ram zongah kan luat khawhnak ding caah hin kan him khawhnak ding caah tu hi zei si rawl khuan u rian ṭuan u nan chawva Bawipa duh ning hmang u san a tlaimi hmun ah chawva pe u investment tuah caan a si kum sarih chung tiah atu zong kha Joseph chung i rian a ṭuanmi Pathian Thiang Thlarau kha atu kan nunnak zongah cu Thiang Thlarau cu kan ram kan miphun zongah rian a ṭuan cuahmah. Cu lawng si loin Joshua Joshua cu taksa ram in ral a tumi a si i Kanaan ram i, i Pathian thei lomi hna Pathian a zum lomi hna vawlei minung hna pennak kha Joshua a ralkap nih an pennak an chuh ral an doh i an lak cuahmah Pathian a kamhmi hna ral a tuk bantuk atu hi thlarau ram ah Bawipa nih Satan ukmi kan ram kan miphun chungah Pathian pennak Thiang Thlarau ṭhawnnak toih an kan duh cuahmah caah Joseph nun i a rak ṭuanmi Thiang Thlarau kha kan nunnak ah atu Bawipa nih rian a ṭuanter cuahmah. Hmailei cun ram Bawipa nih a lak cuahmah cang lai. Joseph nih ral a tuk nain a tu tu taktak cu Pathian si. Oh, Joshua. Joshua cauk rel te u. Atu ah hin Joshua cauk rel caan a si. Lai miphun na. Joshua cu mitthlam muithlam an kan petu a si. Thlarau ram ah ral kan tuk thiamnak ding caah hin taksa minung kan si caah Bawipa nih taksa in an kan cawnpiakmi a si. Joshua cauk na rel i Joshua cauk Pathian ṭhawnnak na hmuh i Joshua cauk ah Pathian thiltinak na hmuh ahcun thlarau ram ah hin ral tuk zia na thiam lai. Bawipa bochannak in kal zia na thiam lai. Zei bantuk a ṭhawngmi pipi zong le si Pathian nih an tuk piak lai. Cucaah cun atu atu hi Joshua ram kan phan. Thlarau chia hna kan chungkhar, kan pumpak, kan nunnak, Khrihfabu hna le ram le miphun hna i thlarau chia hna rianṭuantu a ṭhawngṭhawngmi vialte hi Khrih pennak ram kan lak kum, kan doh kum a si. Atu zong Bawipa thawng in 2026 in thlarau ram kan miphun ah kan tu cuahmah lai. Thlarau ral Bawipa nih an kan tukpiak cuahmah lai. Cucaah cun nangmah zong thlarau ral tuk ding ah rak ka tim cang. Biakinn lawng phan sawh ti hlah. Thla lawng cam sawsawh hlah. Rawl lawng ulh sawsawh hlah. Thlarau ral tuk caan a si. Jesuh min in Jesuh min in tuk a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak in tuk a si. Pathian nih an pekmi hriamnam um lai. Minung tampi tu uh, hmalei zongah spiritual kong ka chim te lai. A tawite van tanh ta ka van duh. Nan mang ah maw, vision ah maw, Pathian nih raltu dingah ralkap, soldier of Christ, warrior of Christ, Khrih ralkap, Khrih ralkap i na innchungkhar caah hin na Khrihfabu ram i miphun caah raltu dingah ralkap ah an ser ahcun na mang ti bantuk vision ti bantuk ah hin na nunnak ah hin hriamnam hna Bawipa nih an pek tawn lai. Vainam ti bantuk mu, vainam ngan ngan ti bantuk maw, fei hei ti bantuk, meithal ti bantuk, cu zei zei si lai? Weapon ral tuknak ding caah a herhmi cun armor of God Pathian ral thuam tling ti bantuk hna kha zei si na kut ah ṭhawnnak ti bantuk hna kha Bawipa nih an hmuh tal lai i na mang hna ah maw pakhat hna ah maw thlarau ral an tuk tal lai kha bantuk na si ahcun Bawipa nih ral tu dingin ralkap ah a ka thim timi kha rak philh hlah. Cucaah cun kha bantuk ah khan thlarau ram na ṭhawn hau. Ral tuk zia na thiam hau. Na hriamnam kha activate na tuah khawh hau. Na nunter khawh hau. Power na ngeihter khawh hau. Hi bantuk hi hmailei ah cawnpiaknak tampi a ra te lai. Spiritual realm ah zeitin dah ral kan tuk lai? Zeitindah kan tale zei hriamnam dah kan hman lai? Zeitindah kan innchungkhar ummi thlarau ṭhalo hna, kan lakah rian a ṭuanmi kan Khrihfabu ah kan miphun ah hin zei thazaang tampi kan fun lai i Ralkap tampi kan tam deuh i kan thlacamnak a tam deuh, kan hriamnam a tam deuh, Jesuh min kan hmen deuh i hmunkhat pi ah kan fun deuh ahcun that is Joshua bantukin Kanaan ram siangpahrang ṭhawngṭhawng hna Pathian a tukpiak hna bantukin Jesuh min kan hman lai, kan hriamnam, kan weapon kan hman lai, thlarau ṭhawnnak kan tuk lai that is Lairam chung i ummi Khrih pennak ram kan kawh cuahmah ko. Cucu kan hmaika kan phan. A tettet tein spirituarium thlarau rel tuknak kong zong Bawipa nih an kan zaangfah cu ka chim te lai. Cun atu ah Pathian nih chim ding a ka pekmi pakhat um. Hmaizarh chungah ka van chim te lai. Bawipa nih a rem ti si ahcun. Atu lio ah Donald Trump ti Donald Trump sual nan phawt ngaingai. Lai miphun tampi. nih atu lio cu Donald Trump suan an phawt ngai. Cun atu i ICE pawl rian an ṭuan ning tampi suan an phawt ngai. Cun atu atu lio ah US ah thil a cangmi tampi nan nuamh lomi nan duh lo ning mi thil tampi um. Thlarau ram ah Bawipa nih zeidah ai tinh timi ka rak chim te lai. Hmailei chungah Donald Trump le Donald Trump kong Donald Trump nih zeidah a tuah? Minung nih mit hmuh lomi hnulei ah Bawipa nih zeidah rian a fial? Hmailei ah zeidah a tuah rih lai? Mipi nih teh zeitindah Donald Trump caah zei lungput dah kan ngei lai, zei zeitindah thla kan campiak lai? Hi thil hi zumtu mi hna nih zeitindah kan lehrulh lai? Bawipa duhnak zei a si? Bawipa nih zei caah dah hitihin rian a ṭuan cuahmah? Zei sullam dah a si? Samaw atu mi tampi nan thinphang. Green card a ngei lomi nan thinphang. Citizen a ngah lomi nan thinphang. Salo maw? Nan chungkhar nan zoh. An tlaih hna ti si salo maw? Thinphan dai lo in minung tampi Lai miphun an um. A ruang hmaizarh chungah Bawipa nih caan an kan zaangfah ahcun ka van chim te lai. Laimi cu mithmuh a nungmi tampi kan si i kan cung i thil ṭha a tuahmi lawng kha kan dawt hna i si maw? Bawipa duhnak in thil an tuah tikah kanmah duhnak ai kaih lo tikah a vuivai ṭhanmi, no a soh ṭhanmi minung kan si. Cucaah cun Donald Trump kong ah thazaang ka pek kan duh. Na lung rak hring hlah. Na thin rak phang hlah. Bawipa nih a hngalh ko. Bawipa palen a um timi tuzaan zongah a donghnak ah thazaang pek kan duh. Hmaizarh ah ka van chim ṭhan te lai. Cucaah cun tuzaan ah ka chimmi kum sarih chung biatak tein timhtuahnak kan herh, thla kan cam a herh, rawl kan ulh a herh. Pathian he hawikomhnak kan herh, Pathian duhnak kawl kan herh. Ram le miphun caah thla kan cam tikah Pathian Kawlram ah Chinram ah na pennak tlung seh ti thlacam kan hau. Na duhnak tling seh ti kan hau. Cun Chanrelnak kuat nih a ngen pasarih a hme hleili Bawipa nih hi bia hi kan ram miphun caah an kan pekmi, an kan kawhmi bia a si. Chanrelnak pen hi a hme pasarih a hme hlei a ngen pasarih a hme hleilinak kan mi hna nih si maw an thinlung an ṭhum in a ti. Amen. Ka mi hna nih hin keimah nih ka kawhmi ka mi hna nih si maw keimah nih ka thimmi ka miphun hna nih a fawinak cun keimah nih ka thimmi Lai miphun hna keimah nih thluachuah ka pekmi Lai miphun hna keimah nih mupi bantukin sifahnak in ram ṭhabik ah ka zuanpi mi hna Lai miphun hna tlang cung in ka cawi hna i nelrawn ṭhabik ah ka chiahmi hna Lai miphun hna. Sifahnak bik ram in a rumnak bikmi ram ah ka chiahmi hna Lai miphun hna. Holh thiam loin zei bantuk in cathiam lo zong Bawipa a fimnak ram ah a chiahmi Lai miphun hna. Zei bantuk dirhmun a niammi zong a sang ah a cawisangmi Lai miphun hna. Pathian nih keimah kut in ka thimmi Lai miphun hna. Humble themselves a ti. Amen. Nan thinlung a ṭhum u ti. Nan thinlung hi ka siphai ka a ṭhum u. Thluachuah kan pekmi hna hi a phawrhlawhpi hlah u kan ti. Hallelujah. Thluachuah kan pekmi hna, fimnak kan pekmi hna, chawva kan pekmi hna, siang ṭhaṭha nan kaimi, degree ṭhaṭha nan ngahmi, Tettiem ṭhaṭha, eidin thawthaw, inn ṭhaṭha, lo ṭhaṭha nan ngeihmi hi i phawrhlawtpi hlah u. Humble. Ka hmaika in a tuaidor u law, tiah an kan ti. Cucaah Bawipa nih an kan tuahpiakmi lawng te si. Pipu nih ahohmanh an kan rawtmi um lo. Theih kan duh hna. Na inn, na nu le na pa nih an rawt lo kha. Na motor, na business, na nu le na pa nih an sermi si lo kha. Na degree, na siangkainak na nu le na pa nih an rak kaimi si lo kha. Atu i na company rianṭuannak zong kha na nu le na pa nih an rak an rak ṭuannak hmun si lo kha. Atu i nai hruk lemi na ngeihmi vialte zong na nu le na pa na pi le na pu nih an rak tuah i an i chiahtakmi ro an i vuihmi pakhat hmanh a si lo tu zan ah theihter kan duh. Aho lawng te si? Pathian lawng te si. Kan Pathian an kan rohmi, Pathian nih thluachuah an kan pekmi a si caah changrelnak kuat hnihnak a ngan pasarih a hme leili ka thimmi hna miphun, Lai miphun, thluachuah ka pekmi hna Lai miphun, ka hmai ah nan thinlung a ṭhum u pakhatnak ah. Cucu Bawipa nih atu ah an kan kawhmi a si. Pahnihnak zei si pray. Thla a cam u ti. Thlacam cu zei si rak ka chawn u ti. Thlacam cu si bia ruah si. Bawipa ti auh si. Thlacam cu minung pahnih si. Biaruah cu minung pahnih si. Bia ka ruah hna lai na ti tikah hawi na ngeih hau. Bia na na ruah hau. Bia ai ruahmi cu nan duhnak nan thei. Bia ai ruahmi cu nan duhmi nan hngal. Bia ai ruahmi cu nan kawm deuh. Bia ai ruah lengmangmi cu nan sifahnak, nan intuarnak, nan ṭhatnak, nan tlaihchannak, nan dawtnak a fek deuhdeuh. Amen. Bia ai ruahmi um ti lengmangmi cu a bawmh duhnak zawn nan ngei. Thlacam timi cu barua a si, chawnh a si. Amen. Cucaah Pathian nih rak ka chawn hna seh, bia ka ruah hna seh, keimah um um ti hna seh, ka duhnak hngal hna seh, ka sining hngal hna seh, ka daw hna seh, ka tlaihchan hna seh, keimah lo in zeihmanh tuah hna hlah seh, keimah duhnak hi US ah ram tha tha ai a nunpi hna seh, ka nawlbia hi kalpi hna seh, ka thinlungput hi ngei hna seh, ka rian hi tuan hna seh, keimah duhnak in rian tuan hna seh tiah hi Pathian nih ka sinah thla cam u an kan ti. Hallelujah. Atu ramdang ummi hna Bawipa nih pakhat chim a ka fialmi rih um. Cucaah cun January cu lai ka thlah pah lai ka thlah pah lengmang lai. Business a tuahmi ralrin peknak a ra. Business a tuahmi ralrin peknak a ra. Ramdang i ummi ralrin peknak a ra. Minung tampi nan hna ngam. Minung tampi nan tha thu. Minung tampi nan daithlang. Minung tampi nan rian nan bochan. Minung tampi nan phaisa nan business nan bochan. Bawipa nan chawn ti lo. Tu thla chungah lai ka thlah te lai. Bawipa nih ralrin in kan pek. Nan tha thu lah seh. Bawipa au u. Amen. Bawipa chawn u. Bawipa kan ram kan miphun cungah a lungfak. Hi tluk thluachuah kan pekmi, hi tluk an kan cawisanmi hi Bawipa kan cungah a lungfak, a ngaihchia. Pray thlacam u rak ka chawn u ti Bawipa nih. Bawipa nih amah he um ti an kan duh. Amah sinah baruah duh ka thinlung hngal hna seh. Ka duhnak hngal hna seh. Thluachuah ka pekmi hna hi keimah a si ti thei hna seh. Pathian nih tuaidornak lungput an kan sawm, thlacam an kan sawm. Cucaah cun atu ah minung tampi zong nangmah zong hi ka zong mi tampi nan si lai. Nifatin hi keimah te motor ka mong kho ka kal kho. Ni a tlang, a ki zan, zan a chuak chut a chuak. Zei paoh ka tuah kho tiah thlacam fuam lomi, Bawipa a chawn lomi nan tampi kho. Bawipa nih chawnh a duh. Amen. Bawipa nih thlacam biaruah a duh. Cucu Lai miphun nih kan thau ngaingaimi thil a si. Pathumnak, seek my face a ti. Pakhatnak, humble themselves, pray, seek my face. Ka hmai, ka duhnak, ka mithmai kawl u ti. Thla kan cam tikah Bawipa nih zeidah tuah seh ti an kan duh. Kan ram miphun caah zeitin thla kan cam lai, zeitin rian kan tuan lai. Bawipa nih zeicah dah ram tha ah an kan phakter. Zeicah dah hika Khrihfabu ah ka umter. Zeicah dah hika khua ah ka umter. Zeicah dah Pathian nih hin chungkhar hi a ka pek, fale hi a ka pek. Zeidah ka chungkhar a duh? Bawipa nih vawlei caan tawite ka nun chungah hin zeidah a sunparnak ding caah tuah seh ti a ka duh. Bawipa duhnak hi ka nunnak ah zeidah si tiah Bawipa nih kawl hi an kan fial. Minung tampi Pathian nih an ser hnawhchan an tinhpiakmi nan kawl lo. Biakinn nan phan sawsawh, rian nan tuan sawsawh, fa nan ngei sawsawh, appointment nan kal sawsawh, puai ah nan kal sawsawh, thil ṭha ṭha nan ei sawsawh, hmaan nan thla sawsawh, nan tar sawsawh. He! Very si. Nan caan kha Pathian duhnak kawlnak hman loin vawlei thil ah zei si nan kawlnak tampi caan in Bawipa a duh lo. Cucaah cun seek my face ka duhnak ke hmai kawl u a ti. Bawipa nih zeidah an duh piak 2026 cun kawl cang. Bawipa nih zeidah an tinh piak an sarhlawh chami zeidah si kawl khawh a zuam. Cun business an pekmi zong nangmah na pawcawmnak ca lawng si lo. Bawipa nih zei ca dah business an pek, zei tuah dah an fial, kawl a zuam. Khuazei khuazei ka hmun ah rian tuan an fial kawl a zuam. 26 cun Pathian duhnak a mithmai hi Laimi phun i Kawl Bawipa nih an kan auh. Ral kan tukmi zong hi Bawipa duhnak a si maw kawl hna usih. Amen. Phaisa nan thawh lenmi zong hi a khua khua in Khrihfabu in Bawipa duhnak a si maw kawl hna usih. Bawipa duhnak si lo ahcun ngol hna usih. Amen. Cun zeiti si rih? Transform their wicked way ti. Sualnak na tuah cuahmahmi, ṭhatlonak na tuah cuahmahmi khan kaltak a ti. Hallelujah. Pathian bia hi a mak tuk. Atu na tuah cuahmahmi, Bawipa duh lomi, thisen na chuah cuahmahmi, lih na chim cuahmahmi, mi na huat cuahmahmi, mi na thangchiat cuahmahmi, mi cungah ṭhatlonak na tuah cuahmahmi, na taksa pum a thian lo cuahmahmi, na hmurka ah chiatserhnak a chuah cuahmahmi, Pathian duh lonak nawl lonak chung um cuahmahmi kha zei si kaltak, tuah ti hlah, ngol an ti. Pathian duhnak na kawl ahcun Pathian duh lonak kha zei si na kaltak lai, na chah hau. Vawlei he na chah hau. Kha sualnak cincik kha Jesuh min in na chah hau. Kha na tuah Bawipa nih hi a ṭhat lonak thil kan tuahmi hi ngawl an kan fial. Hallelujah. Zumtu tampi, biaknak minung tampi cu Pathian mithmai zong kan kawl kan ti, thla zong kan cam kan ti samaw. Thluachuah zong kan hal nain Pathian duh lomi kha kan tuah chih cu. A thurhnawmmi thil kha kan kalpi chih cu. A pahnih in kan kemh. Pathian nih ka duhnak ka zawtnak ka damter seh. Pathian nih thluachuah ka pe seh. Khua-awng ka tonter seh. A rian kan ṭuan. Cu bantukin Pathian nih a ṭha lomi ti a duh lomi kha si kanmah nih kan tuah chih. Khakha Bawipa nih a duhmi a si lo, thlua a chuahmi thil a si lo. Cucaah cun na sualnak na ṭhat lonak, Bawipa duh lonak kaltak hi 2026 cun Bawipa nih an kan fialmi si. Cu ahcun Pali, kan thinlung kan ṭhumh lai, Bawipa he kan hawikom lai, thla kan cam lai, Pathian duhnak kan kawl lai. Palinak ah kan sualnak kan mertak ahcun Bawipa nih pali hi tuah a kan fial. Kan kaltak ahcun zei si? Vancung khin ka theih lai ti. I will hear from heavens. Ka umnak ṭhutdan vancung in nan sining, nan thlacam ning, Nan dirhmun, nan kauhnak kha zei si ka theih lai tiah a ti. Hallelujah. Cu ahcun kan ngeih nan sualnak kan ngaihthiam hna lai ti. Nan ṭhatlonak vialte kan ngaihthiam hna lai ti. A hlan i nan tuah sualmi vialte zong hi pali nan tuah ahcun kan ngaihthiam hna lai i nan thlacamnak aw kha kan leh lai ka theih lai i nan ṭhatlonak vialte kan hlatpiak dih hna lai zei si heal their land. Nan chungkhar ram, nan nun ram, nan kan ram miphun sumaw a dam lai. Ka sersiam lai, thluachuah ka pek lai, daihnak in ka ser lai, tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun na innchungkhar ramdam na duh ahcun, na Khrihfabu ramdam na duh ahcun, na pumpak ram na duh ahcun, atu kan ram le kan miphun a rawk cuahmahmi, ral tuk cuahmahmi, thihnak, lohnak, rawhnak chawva tampi dih in a kal cuahmahmi kan hi dam thluachuah sersiam kan duh ahcun Pathian nih zeidah kan fial? Kan thinlung amah hmai ṭhumh an kan fial. Amah lawnglawng bochan an kan fial. Kan hriamnam, kan dollar, kan minung thazaang, kan fimnak bochan Bawipa nih a duh lo. Amen. Bawipa bochan an kan fial. Cun a sinah thlacam an kan fial. A duhnak kawl an kan fial. Bawipa duh lomi ṭhatlonak vialte kaltak hlawt an kan fial. Cu kan tuah ahcun Pathian cu a bia zumh awk a tlakmi a si caah, a biakam a let lomi Pathian si caah pumpak na dam hrim lai. Chungkhar na dam hrim lai. Khrihfabu a dam hrim lai. Kan ram kan miphun a dam hrim lai timi tuzaan ah thazaang pek kan duh hna. Hallelujah. Cucaah cun tuzaan ka chimmi ram le miphun kong, pastor te hruaitu hna kong, kum sarih timhtuahnak kong, chawva kan hmannak kong, Chinram Chin miphun hna nih zeidah hmailei ah kan tuah le kum sarih chungah timi hmailei a ra dingmi tampi hi tuzaan a zawtmi vialte hi biatak tein thlacam u law Bawipa duhnak kawl u. Tuah zong a zuam hna usih. A ngeih sawsawh lawng hi ngai, ngai hna hlah usih. Zeicah kan hmai ka a ra hrim dingmi thil a si. A bik in thlacam, rawl ulh, Bible rel, Pathian duhnak tuah, phuan le sik cun thil tampi a tun lai caah daithlan in kan um caan a si ti lo. Hallelujah. Daithlan in um caan a si ti lo. Um sawhsawh caan a si ti lo. Critical year a biapi tukmi kum chungah kan lut cang. Noah bantukin rian ṭuan hna usih. Joseph bantukin rawl khawn hna usih. Joshua bantukin thlarau ram ah ral tu hna usih. Bawipa nih kan ram le miphun kong ah atu caan ka chimmi hi nangmah zong thlacam law ka chim cang kha ka chimmi paoh hi direct in semaw direct in zum dih hlah u thlacam u test Pathian bia si le si lo test Pathian biatak a si le si lo test nangmah tein test a tak a si Pathian duhnak a si tiah na ti ahcun zulh a zuam 2021 in tu hi 26 tiang zeitik hmanh ah kai thleng lo hallelujah a pia zong ka pial lo 2021 in 2026 tiang dotu tampi an, an, an ra ko huatu tampi hrawtu tampi an ra ko a lamkip in hmunhma ka til lonak tampi um ko Ka sifah caan tampi um. An ka hlawt caan tampi um. Harsatnak tampi ka intuar caan tampi um. Umnak ka ngeih lo caan tampi um. Hawikom ngeih lo caan tampi um. Kai tlum lo caan tampi um. Mi nih he biachia kha an ka ṭhuat caan tampi um. An ka volhpamh caan tampi um. A molh e, a piang sual e tiah an ka ti caan tampi um. Atu ni tiang hi ka chim buan peng. Kai tlaihmi te biatak kaa hleh zungzal ko. Hallelujah. Kha ka zoh u. Bawipa nih mualpho a ka chia maw? Bawipa nih a ka kilveng ko lo maw? A biakam bantuk in Bawipa nih a ka hruai ko lo maw? Bawipa nih tanglei hmanh si lo cunglei ah a ka cawisang cuahmah ko lo maw? Thlarau ram zongah Bawipa nih a cawisang cuahmah ko lo maw? Taksa ram zongah Bawipa nih a ka cawisang cuahmah ko lo maw? Vawlei lei zong Bawipa nih thluachuah a ka pe cuahmah ko lo maw? Kum nga chungah zeitik dah ka bia ka let bal? Zeitik dah PhD nih an chim le e ka palh tiah ka ti bal ṭung lo. Zeitik dah kan pale nih he an ti le e a sa tak rua anmah pe an fim deuh cu anmah pe upa an si deuh cu tiah ka bia ka let bal ṭung lo zeitik hmanh ah. Amen. Pathian sin a rami Pathian biatak cu zei bantuk thil kan ton zongah tlaih a phu. Hallelujah. Mi tampi nih an hlawt cuahmah zongah tlaih a phu. Mi tampi nih an kan ṭhuat cuahmah, an kan hrem cuahmah zongah zei si tlaih a phu. A donghnak ah teitu cu Pathian a si zungzal. Amen. Amen. Hallelujah. A donghnak ah teitu cu Pathian a si zungzal. Zoh u. Hmailei zong ka ṭhawng chin lai. Zoh u. Hmailei zong Bawipa ṭhawnnak in Thiang Thlarau thawng in Zei si ka ṭhawng chin lai. Hi bia hi a takmi a si caah Pathian duhnak tak a si caah zeitik hmanh a rawk kho lomi a bia a si. Hallelujah. Cucaah cun tuzan ka chimmi live ka chimmi vialte hi ngaih sawh in ngai hlah. Thlacam. Bawipa nangmah sin a rami si maw tiah theih khawh zuam, a nunpi khawh zuam. Na thlarau, na thinlung, na chawva Bawipa duhnak a hmang. Audit an kan tuah cuahmah cang lai hi. Na fale ṭha tein cawnpiak hna. Na fale ṭha tein chimhhrin hna. Pathian bia in kilveng hna. Thluachuah an pekmi Bawipa nih audit an tuah cuahmah lai. Na business thluachuah an pekmi Bawipa nih audit an tuah cuahmah lai. Phaisa company a lamkip in Pathian ta a simi Bawipa nih audit an tuah cuahmah lai. Daithlang hmang hlah. Na duhnak ah hmang hlah. Pathian fa cu Pathian fale cu Pathian sin a rami lawngte kan hmuhmi a si caah Bawipa nih a fale hna hi zei si a duhnak in kan tuah khawh kan nun khawhnak ding caah hin an kan cawnpiak, an kan chimhhrin, an kan auh ṭhan zungzal. Hallelujah. Cucaah tuzan ka chimmi tuah khawh a zuam law tiah donghnak bik ah thazaang pek kan duh hna. Kan pale zong nan lung ngen ti hlah seh. Kan pale zong pastor zong nan lung hak ti hlah seh. Pathian hmai ah tlak men kan si. Pathian vel thawng tein a rian a ṭuan khomi kan si. Kanmah fimnak thiamnak ruang i Pathian kawhmi kan si lo, Pathian vel a ngen tuk caah a si. Ai phawl hlaw ding ahohmanh kan um lo. Keimah a ti ding hohmanh kan um lo. Pathian hmai ah toidor hna usih. Pathian bia, Pathian rian te ṭuan ko hna usih. Vawlei he cawh in, hlawhhlang bantuk in, support zong ah, ye lamkip in pulpit cung zong ah, state cung zong ah, khi ati bantuk nai zi zong ah, ramlak zong ah, e pulpit tang zong ah, mipi nih duh paoh in an bar a tel dingmi kan si lo. Pathian aiawh tak cu vawlei minung nih duh paoh in merhmi kan si lo, kan chimh hna. Zeitik hmanh ah Pathian nih ka ṭuannak hin vawlei minung nih duh paoh in an ka merh kho lo. Hmailei zong ah an ka merh lai lo. Cucu chimh kan duh hna. Vawlei minung na men nih Pathian aiawh in rian a ṭuanmi, Khrih aiawh in bia a chimmi, Bawipa a timi, vawlei bia in a merh khawh dingmi kan si lo. Pathian bia in fek tein a dir i kanmah tu nih anmah kha Pathian bia lei a kalpi hna ding kan si. Pathian duhnak a chim ding, Pathian duhnak lei ah a hruai ding hna tu kan si. Atu cu zoh hmanh u. Vawlei mi nih duh paoh te nih pei duh te paoh in an na merh hna hi sima an na ṭhutter hna politic phei zong ah an na ṭhutter hna phaisa an na pek hna sima khuazei kam paoh an kal an tuahter hna no Bawipa thlahmi taktak nan si lo caah a si. Cucaah cun 26 cun Pathian duhnak kawl u. Kum thum chungah tampi nan hmuh lai. Zoh u tuzan ka chimmi kum thum chungah zumh awk tlak lomi Pathian biatak rianṭuan lomi tampi nan chungkhar, nan pumpak, nan Khrihfabu ah tampi thil a tong lai. Cucaah Pathian hmai kun hna usih, ngaihthiam hman hna usih tiah kan pa le zong pastor te zong thazaang pek kan duh hna. Sile mah vial siselaw Bawipa nih kan zaangfah sehlaw hmaizarh ah Donald Trump le ram ramdang i ummi hna zeitindah Bawipa duhnak a si tiah caan kan zaangfah ahcun ka rak chim ṭhan te lai. Tuzan hika i live a rak ngaimi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Thiang Thlarau nan nunnak ah nan chungkhar ah rian ṭuan chin ko seh. 2026 in a ra lai dingmi hmailei vialte hi Bawipa nih an kilveng ko hna seh. Bawipa hmai ah ai toidormi zumtu si ko u. Bawipa he hawikom a duhmi thlacam rawl a duhmi Pathian fale si ko u. Pathian mithmai a kawlmi, minung le vawlei nakin Pathian duhnak a kawlmi Pathian fale si ko u. Nan ṭhatlonak nan tei khawh lomi vialte a tei khotu Pathian fale si ko u. Tuzan lak a ngaimi vialte 2026 hi nan thluachuah kum si ko seh. Nan chungkhar ah Thiang Thlarau mei alh kum si ko seh. Bawipa nih nan nunnak ah sunparnak a langhnak kum si ko seh. Nan kut kha thluachuak ko seh. Nan rianṭuannak, nan lamhnak kha Bawipa nih mithmai ṭha in pe ko hna seh. Chawva hmannak kong ah zumh awk tlak tein a hmang khomi si khawhnak dirhmun in pe ko hna seh. Bil kong ah, pawcawmnak kong ah a re a thei i Satan nih a firpiakmi hna thluachuah chungkhar si loin bil kong ah, pawcawmnak kong ah thluachuah tampi zingzan in nan chungkhar ah Bawipa nih a liamter ko seh. Bawipa nih a sunparnak ding caah an hmang hna seh. Bawipa nih vawlei an ser hnawhchannak hi a hmu kho i zumh awk tlak tein thih tiang thih tiang zumh awk tlak tein biatak aa tlaih khomi Pathian fale si ko u tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih nan chungkhar nan nunnak ah mithmai ṭha in pe ko hna seh. Nan cungah tampi kai lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai.